Dagiti aramid, dagiti apostoles. Aramid, Kapitulo 1. Ay ayatek at Teofilo. Iti imuna a libro. Insurat ko amin nga inararamid kan insursuro ni Jesus. Manipod panagirugina iti trabaho na, agingga iti aldaw, ayuli na sa dilangit. Sakbay ti yuli na babaan iti panakabalin ti Espiritu Santo. Binilin na dagiti pinili na ang apostoles. Iti lasaod, tupat nga pulong aldaw, kalpasan ti papatay na. Naminado ang nagparang kadakwada, iti naduma-duma awagas, amang paneknek, apudno asibibiyag. Nakita da ni Jesus, ket sinarita na kadakwada, ti maipapan, iti pagarian ti Diyos. Idi naguurnong da, imbili ni Jesus kadakwada. Di kayo pumampanaw dito'y Jerusalem. Taurayin nyo ti inkari ti Ama, kas imbaga kada kayo. Namunyag ni Juan iti danom. Ngam kalpasan ti sumagmamanupay nga aldaw, mabunyagan kayto iti Espiritu Santo. Idi naguurnong dagiti apostoles, sinaludsod da ken ni Jesus. Apo, isublim ka di itan ti pagarian ti Israel? Singmungbat ni Jesus. Intuding ni Amak, babaen iti turay na dagiti tiyempo, ken pasamak, ket saan amasapol amaamuan nyo ida. Ngem inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Maikan kayto iti pannakabalin. Da kayto ti mangpaneknek iti maipapan kanyak ijay Jerusalem. Iti entero a Judea ken Samaria. Agingga iti amin asuli ti daga. Kalpasan ti panangisauna iti daytoy, nakita da anayuli sa dilangit, ket adda ulep anang lenged ken kuana iti imatang da. Tumangtangad da paylaeng ako mikita ken kuana iti pagamuam, nagparang iti abay da ti dua a lalaki ang nagkawes iti puraw. Lalaki at taga Galilea, Kinunada, apay ngagtaktakder kayo at tumangtangad iti langit, dayto Hesus anayuli sadyay, anagapu iti ayanyo, agsoblinto iti wagas, kas iti panakakitayo kenkwana, anapan sadyay. nagsubli dagiti apostoles ijay Jerusalem, manipot ijay Bantay Olibo. Agarop a maysa a kilometro tinagbaitan dagitoy dua a disso. Idi makagteng da sadyay, napanda iti dagusda a balay, ket nagtarusda iti akingato a kwarto. Isuda Pedro, Juan, Santiago ken Andres, Felipe ken Tomas, Bartolome ken Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon a Patriota ken ni Judas nga anak ni Santiago. Masansan asangsang kamaysada amin nga agkarkararag, agraman dagiti sumagmamano a babae ken ni Maria nga ina ni Jesus, ken dagiti lalaki a kakabsat na. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, naguurnong ti agsangagasot ket 20 a mamati. Nagtakder ni Pedro iti sangwananda ket kinunana. Kakabsat ko, masapol a matungpal ti paset ti nasantuan a surat. Kas impadto ti Espiritu Santo, babaen ken ni David, iti may papan ken ni Judas aning idaulo kadagiti nang tiliw ken ni Jesus. Kadwami idi, tanapilimet a makipagakem iti daytoy a panagserbi. Sanga disso adaga tinakaigatangan ti kwarta nga inyawat ni Judas, akas supapak iti dakes nga inaramid na. Sadyay tinakatayan na idi matnag nga imuna ang nagdisso ti ulo na. Bimtak ti tiyan na ket naiwara-wara dagiti bagis na. Nadamag daytoy dagiti amin nga agnanaed ijay Jerusalem, ket pinanaganan da dayta adaga iti Akeldama, akayat na asawen daga ti Dara. Nailanad iti libro dagiti Salmo, may baybayan ti balay na, ket awan ti agyan iti uneg na. Naisurat pay, adda sa bali a mangala iti akem na. Pumili tayo nga rod iti maysa akadwami akasaksi iti panagungar ni Apo Isos. Masapol a maysa kada tayo akanayon akimmoy kuyog kenkwana. Manipod panangikas kasaba ni Juan iti mensahe na, iti panakabunyag
agingga iti pannakayuli ni Jesus sa dilangit. Ngarod nang isingasing da iti dua a lalaki, ni Matias ken ni Jose a managan Barsabas, managan pay Justo, kalpasan na inkararagda. Apo, amom ti panpanunuten ti tunggal maysa. Ipakitam kuma kada kamino siya sino kadagiti dua ti pinilim, ngagserbi akas apostol, amang sukat ken ni Judas, anapan iti lugar akay kariyan na. Nagbibinunot da ket napili ni Matias, na inayon kadagiti 10 ket maysa nga apostoles. Aramid Kapitulo 2. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, na urnong da amin iti maysa a lugar. Pagamuam, nakangeg da iti daranudor a naggapu sa dilangit. Kasla ungor ti napigsa nga angin anang punno iti entero a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandilang apoy a nagwaras, ken sagkaysa a nagdisso iti tunggal maysa kadagiti adda satya. Iti kasta, napnuda amin iti Espiritu Santo, ket nang rugida nga agsao iti naduma-dumang a pagsasao, kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda dagiti relihiyoso at tattao nga agnanaed ijay Jerusalem a naggapo iti naduma-dumang a pagilian ditoy lubong. Idi mangegda ti daranudor, nagsasangpet ti adu at tattao. Nasdao da amin tanangegda ida nga agsasao kadagiti bukod da a pagsasao. Gapo iti napalalo a si dao da, kinunada. Saan aya taga Galilea dagitoy at tao? Apay nga rod nga agsasauda iti nakayanakan tayo a pagsasao. Adda kada tayo ti taga Parsya, Media ken Elam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto ken Asia. Adda pay kada tayo dagiti taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto ken dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Sirene. Adda met taga Roma, Hudyo ken Hentil, a napasurot iti Judaismo. Naggapumet ti daduma iti Creta ken Arabia. No pay kasta, mangeg tayo amin ida ngagsasao iti pagsasao tayo, maipapang kadagiti naindaklan nga aramid ti Dios. Nasdao da amin ket saan da a mailawlawag daytoy. Isu a nagsisinaludsod da. Anya ti kay papananda itoy? Ngem adda dagiti nang rabrabak kadagiti mamati. Nabardak dagitoy at tao. Kinunada, timakdar nga rod ni Pedro kan dagiti 10 ket maysa nga apostoles. Ket kinunana iti napigsa at timek. Padak a Hudyo ken kada kayo nga agnaed iti Jerusalem. Palubusan dak ang mangilawlawag iti kaipapanan daytoy. Saan a nabartek dagitoy at tao akas ipagarupyo. Gapo ta alas 9 pay laeng iti bigat. Ngem daytoy ti kinuna ni propeta Joel. Daytoy ti aramidek to kadagiti mod uding aldaw. Kunati Dios, ibuyat kunto ti espiritok iti sangkatauhan. Ipakaamon to dagiti anakyo ti mensahik. Makakitan to iti sirmata dagiti agtutubo a lalaki, ket agtagtagainep dagiti lalakay kada kayo. Uray kadagiti adipen ko, lalaki man wenno babae, ibuyat kunto ti espiritok kadagitangal daw, ket ipakaamudan to ti mensahik. Agipakita akto kadagiti pagsidsidaawan sa dilangit, ken milagro ditoy daga, addanto dara, apoy ken napuskol nga asok, agsipnget to ti init, ket kaslanto dara a lumabaga ti bulan, sakbay ti idadateng tinaindaklan ken nadayag nga aldaw ti Apo. Ket maisalakan to ti amin nga agpatulong iti Apo. Kakabsat nga Israelita, denggenyo dagitoy innak ibalikas. Nadyusan a panggep ti nakaibaunan ni Jesus at taga Nazaret. Napaneknekan kadagiti milagro, datdatlag ken pagilasinan nga inaramid ti Dios, babaen ken kuana. Ammoyo daytoy tanaaramid da iti imatangyo. Kas mayan norot iti bukod na a plano, inkedeng na amayawat ni Jesus kada kayo. Pinapatay yo, pinalubusan niyo dagiti managbasol amangilansaken kuana iti krus. Ngem pinagungar ti Dios,
Agsipod ta winayawayaan na manipod pan nakabalin ni patay. Saan ngamin ang mabalin nga iturayan ni patay? Ta kinuna ni David maipapan ken kuana. Kan kanayon ang makitak ti Apo iti sangwanak. Adda iti makanawan ko tapno awan makagaraw kanyak. Gapo iti daytoy naragsak toy pusok. Napnuan rag-o toy dilak. Ket no pay may saakla a tao si tatalgedak amang namnama. Itilubong dagiti natayon dimon to baybayan toy kararwa. Dimon to ipalubos nga grupsa toy nasantuan nga adipen mo. Ipakaamom kanyak ti dalan nga agturong iti biyag. Iti sidong mo, iti rag-o malapunosak. Kakabsat, masapul nga ilawlawag ko kada kayo tay maipapan ken ni Ari David, akapuunan tayo. Natay ken na itanem, ket agpapan ita adda iti tanem na iti sidong tayo. Maysa a propita ni Ari David, ket ammuna ti inkari ti Dios ken kuana. Insapata ti Dios a pagbalinen nanto nga ari akas ken kuana ti maysa kadagiti kapututan na. Ammo ni David a mapasamak daytoy, ket nagsao ti maipapan iti panagungar ti Kristo, idi kinunana. Saan a nabaybayan iti lubong dagiti natay? Saan a nagrupsa ti bagina? Daytoy metla nga Hesus ti pinagungar ti Dios. Nasaksyan mi amin daytoy abanag. Naitanok iti makanawan ti Dios nga amana ket inawat na kenkwana ti Espiritu Santo kas inkarina. Daytoy ti inbuyat na kas makitkita ken mangmangegyo ita. Ta saan ani David ti immuli sa dilangit, ngem kinunana kitdi, kinuna ti Apo iti apok, agtugaw ka ditoy makanawan ko, agingga ang maparmek ko dagiti kabusor mo, ket addada iti babaem, amuem nga rod ti amin at tao ti Israel, nga awan dua-dua, aday to Jesus nga inlansayo iti cross, ket pinagbalin ti Dios nga Apo ken Kristo. Kasta unay ti panakariribok dagiti tattao idi mangeg da daytoy. Kinunada ken ni Pedro ken kadagiti apostoles. Anya nga rod ti aramiden mi kakabsat. Kinuna kadakwada ni Pedro. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, pabunyagan kayo itinagan ni Jesu-Kristo, tapno mapakawan dagiti basbasolyo, ket awaten yun to ti sagot ti Espiritu Santo. Agpaay daytoy akari kada kayo, ken kadagiti annakyo, kastamet kadagiti amin nga adda iti adayo, wen maipa iti tunggal maysa nga ayabanto ti Apo a Dios tayo iti sidong na. Adupay ti insao ni Pedro apam maneknek apang guyugoy na kadakwada. Kinunana. Isalakan nyo dagiti bagbagyo iti dosa, ama ipatay to iti daytoy managdakdakes a kapututan. Adu kadakwada tinamati iti sauna ket nabunyagan da. Iti daytang aldaw agtaluribo at tattao tinainayon kadakwada. Inaramat da ti tempuda ang nagsursuro kadagiti apostoles. Nakikadkadwada kadakwada. Nakipimpinisida iti tinapay ken nagmaymaysada iti panagkarkarara. Adu a milagro ken pagilasinan ti inarami dagiti apostoles. Ket timmaod kadagiti tattao ti panagbuteng ken panagraem. Nadagket ti panaglalangen dagiti amin a mamati ken nagririnanod da iti sanikwa. Inlako da dagiti dagdaga ken da dumapay a sanikwada sada imbunong tinaglakwanda. Sigon ti kasapulan ti tunggal maysa. Inaldaw ang mapanda asang sangkamaysa iti templo. Si ayat ken siraragsakda ang nagkakapangan kadagiti balbalayda. Inday dayaw dati Diyos ket nagraem kadakwada dagiti amin a tao. Tungkal aldaw inayon ti Apo ti gimong da dagiti tattao ang maisalakan. Aramid Kapitulo 3. Iti maysa a malem, iti alas 3 nga oras ti panagkararan. Napanda Pedro ken Juan iti templo. Iti asidig ti ruangan nga awagan dagiti tattao iti napintas a ruangan. Ada maysa a lalaki a pilay.
Nayanak apilay kat inaldaw a pagkatanda nga ipan sadyay tapno makilimos kadagiti sumrek iti templo. Idi makita da Pedro ken Juan a sumrek iti templo. Dinawat na alimusanda. Penerengda ti lalaki kat kinuna ni Pedro. Kitaan na kami. Kimita adagos kadakwada anam namaon na nga adda ited da ken kuana. Kinuna ni Pedro. Awan kwartak, ngem ited ko ken ka ti adda kanyak. Itinagan ni Kristo at taga Nazaret, ibilin ko amagnaka. Iniggaman na ti makanawan nga ima ti pilay, sana tinulungan at ti makder. Timibker adagos dagiti susuop ti pilay. Napalagto at ti makder. Kat rinugyan na ti magna. Naglaglagto a kimuyog kadakwada asimrek iti templo kat sadyay, inday dayaw na ti Dios. Nakita dagiti amin at tattao ti panagnana, ken panagiday dayaw na iti Dios. Idi mabigbigda nga isot yag tugtugaw a makilimlimos iti napintas arwangan ti templo. Nasdaaw ken nagmalangada gapu iti naaramid ken kuan. Idi kumkumpet ti lalaki kada Pedro ken Juan. Nasdaaw dagiti tattao ket nagtatarayda nga immasideg kadakwada iti pasilyo ni Solomon. Idi makita ni Pedro dagiti tattao, kinunana kadakwada. Kakabsat nga Israelita, apay mas daw kayo iti daytoy a mapasamak? Apay akasta ti panangkitayo kada kami. Pagarupen yo aya a pinapagnami daytoy a tao, iti bukod mi apan nakabalin, wenno kinasanto? Ti Dios da Abraham, Isaac ken Jacob, ti Dios dagiti kapuunan tayo, intanok na ni Jesus nga adipen na. Ni Jesus nga inyawat yo kadagiti agtuturay, ket linaksidyo iti saklang ni Pilato, uray idinalpasnan nga inkedeng ti pannakawayawayana. Juan, linaksigyo tinasantuan ken nalinteg. Dinawat yu kitdi awayawayaan ni Pilato ti maysa a mammapatay. Pinatay yu ti mangiturong iti pudno a biag. Ngem pinagungar ti Dios. Ket da kami ti makapaneknek iti daytoy a banag. Ti pannakabalin tinagan na tinang papigsa iti daytoy a tao. Ti makita ken ammuyo ket naaramid babaen ti pammati tinagan na. Ti pammati ken ni Jesus tinang paimbag iti daytoy a tao, kas makitayo amin. Kakabsat ko, ammok adiyo ammo ti inaramidyo, kas tamet dagiti turayenyo, ngem kastoy ti panangipatungpal ti Dios, itinabayagan nga impakaammuna, babaen kadagiti amin a profita. Amasapol nga agsagaba ti Kristuna, agbabawi kayong rod, ket agsoblikay iti Dios, tapno pakawanen na dagiti basbasolyo, no aramiden nyo raytoy, yagto ni Apo Dios dagiti panawen, apanaginanayo, ket ibaonan tupay ni Jesus, ti Kristo at inudingan nan, nga agpaay kada kayo. Masapol nga agtaeng sa dilangit agingga iti tiyempo, apan nakapabaro ti amin kas impakaammo ti Dios, babaen kadagiti nasantuan a profita na, kadagiti imon unang aldaw. Kinuna ni Moises, ibaonto kada kayo ti Apo a Diyosyo, ti maysa a propita, akas iti panangibaon na kanyak, ket may santo kadagiti tattao, masapol atong palenyo ti amin nga inbagana nga aramiden yo. Ti siya sinuman asaan nga agtungpal iti sao, dayta a propita, mailaksid to kadagiti tattao ti Dios, ket madadael to. Impakdaar dagiti propita, manipod ken ni Samuel ken dagiti simmarsaruno ken kuana. Ti maipapan kadagiti paspasamak kadagitoy nga aldaw. Agpaay kada kayo dagiti inkari ti Dios babaen kadagiti propita. Ket mairaman kay iti katulagan ti Dios kadagiti kapuunanyo, idi kinunana ken ni Abraham, bendisyonak to amin at tao ditoy daga, babaen kadagiti kapututan. Daytoy ti gapuna a pinili ti Dios, ti adipen na ket inbaon na nga inmuna, kada kayo tapno bendisyonan na kayo, babaen iti pamagbabawi na kada kayo, kadagiti kinadakesyo. Aramid Kapitulo 4.
Madamapay lang agsasao da Pedro ken Juan kadagiti tattao, idi simangpet dagiti papadi, dagiti sadosyo, ken ti kapitan dagiti gwardya iti templo. Napalalo ti rurud da gaputa isursuro dagiti duang apostoles kadagiti tattao, an agungar ni Jesus ket daytoy ti pamaneknek nga agungar to dagiti natay. Tiniliw da ida ket agsipod tarumabiin, impupok da ida iti pagbaludan, ingana iti sumaruno nga aldaw. Ngem adu tinamati kadagiti nakangeg iti mensahe da Pedro ken Juan. Ag 5,000 ti bilang dagiti lalaki. Kabigatan na, naguumong iti Jerusalem dagiti papangulo a Hudyo, dagiti panglakayen ken dagiti mamaestro iti linteg. Nakimiting da kada Anas a kangatuan a padi, da Caifas ken Juan, ni Alejandro ken da dumapay a kamkameng ti familia ti kangatuan a padi. Pinatakderda da Pedro ken Juan iti sangwanan da sada sinaludsod. Kasano nga anaramid yu daytoy? Anya a panakabalin wenno anya anagan ti inaramat yu? Singmong bat ni Pedro anapno iti Espiritu Santo. Apo nga agtuturay ken panglakayen. No mausig kami itangal daw, gapo iti imbag nga impaay mi iti daytoy apilay, ken no kasano a naimbagan. Rebengyo amin nga amwen, kastamot dagiti amin at tao ti Israel. As itatakder ita iti imatang yo, daytoy a tao apudno a naimbaganen babaen iti pannakabalin, tinagan ni Jesu-Kristo at taga Nazaret. Iso nga inlansayo iti cross, ngem pinagungar ti Dios. Ni Jesus ti sarsaritaan daytoy apaset tinasantuan asurat. Ti bato nga imbelengyo, da kayo nga agpatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Isulaang ti pakasarakan tayo iti pannakaisalakan, iti intiro alubong, awan sa bali anagan nga inted ti Dios, kadagiti tattao a mabalin tayo apaka isalakanan. Nasdaaw dagiti kamkameng ti Sanhedrin iti tured nga impakita da Pedro ken Juan. Aglalo idi naamwanda at tattao da laeng agagangay ken awanan adal. Daytoy tinay kalasinan da akadwada ida ni Jesus. Ngem awan maibagada ang maibusor kadakwada, agsipod takit kitaan da tinapaimbag a lalaki nga agtaktakder iti abay da Pedro ken Juan. Imbilin da a pumanaw dagiti apostoles iti kwarto ti konseho. Kalpasan da, nagsasarita da ket kinunada iti tunggal maysa. Anya ti aramidin tayo kadagita at tao. Amo amin nga agnaed iti Jerusalem, nga isuda ti akin aramid iti daytoy na isang sangayan a milagro, ket di tayo mailibak. Ngem tapno matiped ti ad-adaa panagwaras dati abanag, masapol a balaagan tay ida adidanto agsao iti si asinuman itinagan ni Jesus. Pinastrekda manen dagiti duwa nga apostoles ket imbilin da kadakwada adidan agsao wenno mangisuro iti nagan ni Jesus. Insungbat da Pedro ken Juan. Da kayo ti mangikeddeng no anya tinalinteg iti imatang ti Dios. Agtulnog kami kada kayo, wenno agtulnog kami iti Dios. Saan ang mabalin adimi ipakaammo, dagiti nakita ken nangigmi. Naing-inget ti panagbalaag ti Sanhedrin kadakwada. Kalpasan na, pinapanaw da ida. Nakita da nga awan pambarda ang mangdusa kadakwada. Ta indaydayaw dagiti amin at tao ti Dios gapu iti napasamak. Nasuro kaupatapulo ti tawen ti lalaki ang nakairamidan iti daytoy a milagro. Apaman ang nawaya-wayaan da Pedro ken Juan. Nagsublida iti ayan dagiti kakadwada. Impadamag da ti kuna dagiti pangluan a papadi ken dagiti panglakayen. Idi mangegda daytoy, nagmaymaysada ang nagkararag iti Dios, kinunada. O apo anamarswa, iti langit ken daga. Iti taaw ken kadagiti amin nga adda kadakwada. Sika tinagsao babaen iti Espiritu Santo, anang tignay ken ni David nga adipin mo, ken kapuunan may idi kinunana. Apay akas taunay ti pungtot dagiti hentil. Apay nga nagpanggep dagiti tattao iti awan serserbina. Nagsagana ang makigubat dagiti ari ditoy daga. Naguurnong dagiti agtuturay, abumusor iti Apo a Diyos, ken iti Kristona. Awan duado akasta tinapasamak.
Nagtataripnong da Herodes ken Poncio Pilato, agraman dagiti hentil ken dagiti Israelita iti daytoy a syudad. Nagplano da iti maibusor ken Jesus a nasantuan nga adipen mo. Isu a dinutukam a Kristo. Nagmimiting da amang ipatungpal iti amin a maaramid nga inkeddeng mo. Iti babaen iti pannakabalin ken pagayatam. Itaapo. Denggem dagiti pamutbuting da. Tulungan na kami nga adipen mo amang ipakaam mo as itutured iti mensahem. Babaen iti panang paimbag mo kadagiti masakit. Ken panangaramid mo kadagiti milagro iti naga ni Jesus. Anasantuan nga adipen mo. Nagunggon ti balay ang naguumunganda kalpasan ti panagkararagda. Napnuda amin iti Espiritu Santo. Ket situtured da ang naging waragawag iti sao ti Dios. Sangsang kamay sa idi ti puso ken nakem dagiti mamati. Awan tinangibilang abukod na ti anyaman a kukwana. No di nagbibingayan da ti amin nga adda kadakwada. Babaen iti naindaklan a panakabalin. Pinanaknakan dagiti apostoles a nagungar ni Apo Jesus. Ket nawadwad a parabor ti inted ti Dios kadakwada amin. Awan nagkurangan ti uray maysa kadakwada. Dagiti addaan iti talon wenno balay inlako da dagitoy a kukwada sada inted ti naglakwanda kadagiti apostoles. Naibunong ti kwarta sigun ti kasapulan ti tunggal maysa. Adda idi maysa a Levita nga agnagan Jose a nayanak iti Chipre. Ken pinanaganan dagiti apostoles iti Bernabe. Akayat na asawen anak amang liwliwa. Inlako na ti talon na ket impan na ti kwarta kadagiti apostoles. Aramid Kapitulo 5. Ngem adda maysa a lalaki nga agnagan Ananias. Safira tinagan ti asawa na. Nangilako iti dagangem naglemmeng iti paset ti naglakwan na. Babaen iti yanamong ti asawa na, sana inted ti daduma kadagiti apostoles. Kinuna ni Pedro, Ananias, apay a pinaiturayan ka ken ni Satanas ket inolbod mo ti Espiritu Santo. Babaen iti panangilemmeng mo iti dadduma a naglakwam. Sakbay nga inlakom ti daga, saan aya asika ti akin kokwa? Ket idi inlakom, saan aya asika ti akin kokwa iti naglakwan? Apay nga rod a napanunot mo nga aramiden ti kasta? Saan a tao ti inulbod mo, no diket iti Dios? apaman alangeg ni Ananias daytoy, napasag ket natay. Nagbuteng amin ang nakadamag iti daytoy. Simrek dagiti agtutubo a lalaki. Binungon dati bangkay ni Ananias sada enruar anapan intanem. Agarup 3 nga oras tinapalabas iti simrek met ni Safira. Di na amo tinapasamak iti asawa na. Ibagam kanyak, Kinuna ni Pedro. daytoy kadilaeng tinaglakwan nyo iti dagayo? Wen, Insungbat ti babae. daytala tinaglakwan mi. Iti kasta, kinuna ni Pedro. Apay ang nagtulagan nyo nga agasawa asuoten ti Espiritu ti Apo? Denggem dagiti arimpadek, addan ti ruangan dagiti lalaki an napannangitanem iti asawam. Umayda ka met irwar. Napasag adagos ni Safira iti sakaanan ni Pedro ket natay. Idi sumrek dagiti agtutubo a lalaki, nakita daan natayen ni Safira. Inruarda sada napan intanem iti abay ti asawa na. Napalalo abuteng ti entero nga iglesia ken amin ang nakadamag iti napasamak. Adu a milagro ken datdatlag a banag ti inarami dagiti apostoles ket nasaksian dagiti tattao. Masansan nga guurnong dagiti amin a mamati iti paselyo ni Solomon. Awan ti nakaitured at tumipon iti bungguyda asaanda akadwa. Ngem kasta unay ti panangidayaw dagiti tattao kadakwada. Imado nga imado ti timipon kadakwada. Lalaki ken babae a namati iti Apo. Gapu ti aramidan dagiti apostoles, naipan dagiti masakit kadagiti kalkalsada, naipaidada kadagiti papag ken ikamen, tapno no lumabas ni Pedro, uray ti aniniwan na laeng ti manglinong iti dadduma kadakwada. Manipod kadagiti ilili a kabangibang ti Jerusalem, inyeg dagiti tattao dagiti masakit ken dagiti addaan iti dakes nga espiritu, ket immimbag da amin.
Napalalo ti apal ti kangatuan na padi ken dagiti pasurot na akamkamang ti bunggoy dagiti sadusyo. Ket nagtutulagan da ti aramiden da. Pinatiliw da dagiti apostoles sada pinaibalod ida. Ngem iti dayta arabii. Maysa nga anghel ti Apo tinanglukat kadagiti ruangan ti pagbaludan ket inruar na dagiti apostoles. Kinunana kadakwada. Inkay ijay templo, ket ibagayo kadagiti tattao, ti amin ang may papan iti daytoy baro a biag. Nagtungpal dagiti apostoles. Idi bumigaten, semrek da iti templo ket nangisuro da. Pinayaban ti kangatuan a padi ken dagiti pasurot na dagiti amin a panglakayen a Hudyo, ket naangay ti maysa a meeting ti entero a Sanhedrin. Kalpasan na, pinaala da dagiti apostoles iti pagbaludan, tapno maidadagda iti Sanhedrin. Ngem idi dumteng dagiti opisyales iti pagbaludan, di da nasarakan dagiti apostoles. Iti kasta, nagsublida ket impakaamuda iti Sanhedrin. Itay sumangpet kam iti pagbaludan, nakita mi anakandaduan anaimbag dagiti ruangan, ket agbambantay dagiti gwardya. Ngem idiloktan mi dagiti ruangan, awan nasarakan mi iti uneg. Idi mangeg daytoy ti kapitan dagiti gwardya ti templo, ken dagiti pangluan a papadi. Nasdaw da noon niya tinapasamak kadagiti apostoles. Dimteng ti maysa a lalaki ket imbaga na kadakwada. Denggen nyo, adayjay templo dagiti lalaki nga impaipupukyo iti pagbaludan. Madamada amang isursuro ka dagiti tattao. Napaan ti kapitan ken dagiti soldado na iti templo. Ket innala da dagiti apostoles. Di da pinilit ida tamaamak da amangan no uburen ida dagiti tattao. Idi maidatag dagiti apostoles iti sangwanan ti Sanhedrin, inusig ida ti kangatuan a padi. Kinunana. Naingit ti panagbilin mi kada kayo adi kay mangisuro itinagan daytoy a tao. Kitaan nyo ti aramidyo. Nagwarasen ti panursuryo ti enterong Jerusalem, ket kayat yu pay nga ipabasol kada kami iti ipapatay na. Simungbat ni Pedro ken dagiti dadduma nga apostoles. Masapol nga agtungpal kam iti Dios, saan nga iti tao. Ti Dios dagiti kapuunan tayo, tinang pagungar ken ni Jesus a pinatayo, babaen iti panangilansayo iti cross. Intanok ti Dios iti makanawan na, kas pangulo ken mangisalakan, tapno ikan na dagiti Israelita iti gundaway nga agbabawi, karagiti basbasol da, ket mapakawanda, da kami ti makapaneknek karagitoy, kastamet ti Espiritu Santo, nga isu asagot ti Dios karagiti agtulnog ken kuana. Kasta unay ti pungtot dagiti kamkaming ti Sanhedrin a nakangeg iti daytoy, ket kayat da a mapapatay dagiti apostoles. Ngem ti makder ti maysa kadakwada, ni Gamaliel a maysa a Pariseo ken maestro iti linteg a pagraiman dagiti amin a tattao. Imbilin na a mayruar pay laeng dagiti apostoles. Kalpasan na kinuna iti Sanhedrin. Kakabsat nga Israelita, panunutin nyo kumaan na laeng, no anya ti aramiden nyo kadagitoy at tao. Saan pa'y anabayag at maod ni Tiodas, anagpamarang anaindaklan a pangulo, agupat agasot, dagiti lalaki asimurot kenkwana. Ngem idi napapatay, nawarawara dagiti pasurot na, ket nagpukaw titignay nga inrugi na. Kalpasan na, nagparangmet ni Judas at taga Galilea, idi panawen ti sensus, ket ado tinapasurot na. Napapatay ni Judas, ket nawarawaramet dagiti pasurot na. Ngarod, daytoy ti isingasing ko kada kayo. Diyo bibiyangan dagitoy atat tao. Bayan nyo ida. No nagtaod iti tao daytoy aplano, ken aramid da, awanto ti pagbanagan na. Ngem no nakem ti Dios, diyo mabalin aparmeken ida. Diyo busuren ida, amangan no ti Dios metlaeng ti busbusuren nyo. Impangag ti Sanhedrin ti patigmaan ni Gamaliel. Pinastrek da dagiti apostoles. Pinasaplit da ida sada imbalaag manen kadakwada adida agsasao itinagan ni Jesus. Kalpasan na winayawayaan da ida. Pimanaw dagiti apostoles iti saklang ti Sanhedrin.
Kasta unay ti ragsakda ta imbilang ida ti Dios a maikari nga agsagaba iti pannakaibabain gapu ken ni Jesus. Tunggal aldaw ijay templo ken kadagiti balbalay dagiti tattao, intuloy da tinangisuro ken nanging kasaba iti naimbag a damag maipapan ken ni Jesus ti Kristo. Aramid Kapitulo 6. Kadagidi nga aldaw, idi umado ti bilang dagiti adalan, timmaod ti riri dagiti Hudyo a Griego, ti pagsasauda ken dagiti sigud a Hudyo. Nagreklamo dagiti Hudyo a Griego ti pagsasauda a nabaybayan dagiti babae a balo, iti punggoy da iti inaldaw a pannakaiwaras ti rasyon. Inayaban nga ro dagiti 12 nga apostoles dagiti amin nga adalan ket kinunada. Saan arumbeng abaybayan mi ti panakaikas kasaba ti sao ti Dios, tapno tamingen mi ti panakaiwaras dagiti rasyon. Pumili kayo nga rod kakabsat, iti 7 a lalaki, iti grupo yo, a nasayaat ti damag na. Masirib ken napno iti Espiritu Santo. Isuda ti isaad tayo, ang mga sikaso karagitoy abambanag. Iti kasta maipamaysami ti agkararag ken mga saba. Naragsakan da amin iti imbaga dagiti apostoles. Pinili da ni Esteban, maysa a lalaki a natibker iti pamati ken napno iti Espiritu Santo. Agraman da Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas ken ni Nicolas, maysa a hentil a taga Antioquia a napasurot dagiti Hudyo. Inda tagda ida kadagiti apostoles. Kalpasan ti panagkararagda, impatay da ti imada kadakwada. Nagtuloy ang nagsaknap iti sao ti Dios. Imado dagiti adalan iti Jerusalem, ken ado dagiti papadi a simurot iti pammati. Napnuan parabor ni Esteban ken naan-anay ti panakabalin nga inted ken kuana ti Dios. Naindaklan dagiti milagro ken datdatlag a pangilasinan ti inaramid na iti imatang dagiti tattao. Ngem adda dagiti simupyat ken kuana. Isuda dagiti kamkameng ti maysa a grupo a mauawagan iti nawayawayaan a tattao. Hudyo dagitoy a taga Siren ken Alejandria. Kadwada dagiti dadduma a Hudyo a taga Cilicia ken Asia a nakisupyat ken Esteban. Ngem natakwatan da adida kabailan ni Esteban, gapo iti kinasirib na ken iti espiritu anang ibaga iti sawen na. Iti kasta, pinasuksukan da ti sumagmamano a lalaki amang ibaga. Nangngegmi ni Esteban ang nagsao iti maibusor ken ni Moises ken iti Dios. Kasta ti panangsugsug da nga agpungtot ken kuana dagiti tattao. Dagiti panglakayen ken dagiti mamaestro iti linteg. Tiniliw da ni Esteban sada indatag iti Sanhedrin. Nagiparang da kadagiti ulbuda saksi ang nagkuna. Di mamingga nga agsasaw daytoy a tao, kadagiti maibusor iti daytoy, ana sa graduan at templo tayo, ken tilinteg ni Moses. Mangngegmi ako nana Rebaam daytoy, Jesus at taga Nazaret, ti templo, ket balbaliwan na dagiti ugali, ngayon patawid ni Moses kada tayo. Minatmatan dagiti amin a kamkamang ti Sanhedrin ni Esteban, ket nakita da akas larupa ti maysang anghel ti rupa na. Aramid Kapitulo 7. Sinaludsod ti kangatuan na padi ken Esteban. Agpayso ka ti daytoy? Nagpalawag ni Esteban. Amak ken kakabsat ko ida, dumngeg kayo kanyak. Idi adda ni kapuunan tayo nga Abraham ije Mesopotamia, sakbay anapan nagnaed ijay Haran. Nagparangken kwa na tinadayag a Diyos, ket kinunana, panawam ti pagiliam ken dagiti kakabagyam, ket inka iti daga nga ibagak a papanam. Iti kasta, pinanawan na ti pagilian na, ket napan nagnaed ijay Haran. Kalpasan ti papatay ti amana, pimmanaw iti dayta a lugar, ket imbaon ti Diyos, nga umay ditoy a pagilian a pagnanaidan nyo ita. Awan ti sanikwa nga inted ti Diyos kini Abraham, uray la kumasang kadakulapan adaga, ngimin karina nga agpaay daytoy adaga ken kuana, ken kadagiti kapututan nanto, uray awan pay anak na idi. Kinuna ti Diyos ken kuana, agnaed to dagiti kapututam akas gangan naet iti sabali a pagilian. Sadyay,
Matagabo danto ket maparparigat danto. Iti uneg ti upat agasot atawen. Ngem dusaik to dagiti tattao amang tagabo kadakwada. Pumanaw to dagiti kaputotam iti dayta daga ket agdaydayaw danto kanyak iti daytoy a lugar. Kas pakakitaan iti daytoy atulag, inted ti Diyos kini Abraham ti seremonya ti panakakugit. Daytoy ti gapuna a kinugit ni Abraham ni Isaac, iti may kawalo nga aldaw kalpasan ti panakayanak na. Kinugit met ni Isaac ni Jacob. Kastamet ti inaramid ni Jacob kadagiti 12 nga anak na alalaki, dagiti nalatak a kapuunan ti pulitayo. Gapu iti apal dagiti anak ni Jacob, inlako da ni Jose akabsat da, ket naipan akas tagabo ijay Ehipto. Ngem adda ti Diyos kenkwana. Tinulungan ti Diyos iti anyaman a pakarigatan na. Inikkan na iti sirib ken na imbag a kababalin, idi agparang iti Faraon nga ari ti Ehipto. Dinutukan ti Faraon ni Jose a gobernador iti Ehipto, ken iti intero a familyana. Dimteng ti panagbisin a nakaigapuan ti nakaro a panagsagaba iti intero nga Ehipto ken Kanaan. Awan makan a masarakan dagiti kapuunan tayo. Idi madamag ni Jacob nga adda makan iti Ehipto, imbaon na amapan sadyay dagiti anak na, isuda a kapuunan tayo. Daytoy ti damong ipapanda iti Ehipto. Iti may kadwa nga isa sa rungkarda, impudno ni Jose kadagiti kakabsat na, ti kinasiasino na, ket naamuan ti ari ti Ehipto iti maipapan iti familyana. Iti kasta, pinaala ni Jose ni Jacob nga amana, kastamet dagiti kakabagyan na, 75 ti dagop da amin. Napan nga rod ni Jacob ija Ehipto ket sadyay tinakatayan na agraman dagiti kapuunan tayo. Naipan dagiti bangkay da ijay Sikem, ket naikabil da iti tanem a ginatang ni Abraham kadagiti anak ni Hamor. Nakadadun dagiti kadaraan tayo ija Ehipto, idi umasidig ti tiyempo a panang tungpal ti Diyos iti karina ken ni Abraham. Mangrugrugi idi nga agturay ti maysa nga ari asaan a makamamo ken ni Jose. Sinikapan na dagiti kapuunan tayo. Naranggas kadakwada ket napilitan da amang baybay a kadagiti tagtagibida, itiruar ti balay da tapno matay da. Kadagidi at tiyempo, nayanak ni Moises, may saan nalung puunay nga ubing. 3 abulan at tinagibi dagiti naganak ken kuana. Idi nabaybayan itiruar, inala ti babae nga anak ti Faraon, ket pinadakkel na akas anak na. Iti kasta, naisuro ken kuana ti amin asirib dagiti taga Ehipto, ket nagbalin a naindaklan a tao iti sao ken aramid. Idi 40 ti tawin ni Moises, napanunot na asarungkaran dagiti pada na nga Israelita, tapno amwen na ti kasasaad da. Nakita na arangranggasan ti maysa nga Ehipsyo ti maysa kadakwada. Napan na tinulungan ket pinatay na ti Ehipsyo, akas panangibales na iti kadaraan na. Impagarop ni Moises a maawatan dagiti kadaraan na, nga isut usaren ti Diyos amang waya-waya kadakwada, ngem dida na awatan. Iti sumuno nga aldaw, nakakita iti 2 nga Israelita nga agap-apa, ket kayat na a pagkapyain ida. Kagayem, agpada kayo nga Israelita, kinunana. Apay ngagkinkinnabil kayo, ngem induron ti lalaki amang luglugob iti kadaraan na ket kinunana. Si asino tinangisaad ken ka amang ituray ken mangukom kada kami? Kayat nakadi apatayen met akas iti panang patay mo iti Ehipsyo iti kalman? Gapo iti daytoy asao, nagtalaw ni Moises ket napan nagnaed iti daga ti Midian. Sadyay, nangasawa ket naadaan iti 2 nga anak a lalaki. Kalpasan ti 40 atawen, nagparang ti maysa nga anghel ti Diyos kini Moises iti sumsumged a basit akayaw iti letang, nga asideg ti bantay Sinai. Nasdaaw ni Moises iti naimatangan na. Iti asitgan na tapno kitain na anaimbag, nangeg na ti timek ti Apo. Siak ti Diyos dagiti kapuunam, ti Diyos ni Abraham, ni Isaac ken ni Jacob. Nagpigarger ni Moises gapo iti buteng na, ket di na naitured ti kumita. Kinuna ti Apo ken kuana, ikatem ta sandalyas mo ta nasantuan a lugar ti pagtaktak diram.
Nakitak ti pan nakaparparigat dagiti tattaok ijay Ehipto. Nangeg ko ti asog da ket bimabaak ang mangisalakan kadakwada. Umay ka ta ibaon ka ijay Ehipto. Daytoy metla ang Moises ti linaksid dagiti Israelita idi kinunada. Si asino tinangisaad ken ka ang mangituray ken mangukom kada kami? Isu ti imbaon ti Dios ang mangituray ken mangisalakan kadakwada. Babaen iti tulong ti anghel a nagparangken kuana iti sumsumged akayo. Inruar na dagiti tattao manipod Ehipto. Kalpasan ti panangaramid da kadagiti milagro ken pagsidsid daawan. Kastamet ijay nalabaga abaybay ken ijay letang iti lasod ti 40 atawen. Daytoy metla a Moises tinagkuna kadagiti Israelita. Mangibaon to ti Dios iti maysa a profeta nga agtaod iti pagilyan nyo akas iti panangibaon na kanyak. Isu daydi adda ijay letang a nakitaripnong kadagiti Israelita. Nakikadkadwa kadagiti kapuunan tayo agraman ti anghel a nagsao ken kuana ijay bantay Sinai. Inawat na dagiti sibibiyag a mensahe ti Dios tapno ited na kada tayo. Ngem saan a nagtulnog ken kuana dagiti kapuunan tayo? Inwalin da ket tinarigagayan dati agsubli ijay Ehipto. Isut gapuna a kinunada ken ni Aaron. Yaramidan na kami kadagiti Diyusen a mangidalan kada kami. Di mi ammo no anya tinapasamak iti dayjay a Moises a nangirwar kada tayo ijay Ehipto. Nangaramid da nga rod iti Diyusen a sinan urbon a baka. Nagidatunan da iti sakrifisyo ken infiestaan da ti aramid ti bukod da nga ima. Iti kasta binaybayan ida ti Diyos. Inyawat na ida nga agdaydayaw kadagiti bitwen ti langit. Kas na isurat iti libro dagiti profeta. Tattao ti Israel. Saan asyak tinangipaayan nyo kadagiti naparti nga animal ken daton. Bayat ti 40 atawen a kaaddayo iti letang. Ngem inawit yo ti tolda ni Molok ken tiladawan ti bitwen ti Diyusen yo a Refam. Inaramid yo dagitoy aladawan a pagdaydayawan nyo. Isut gapuna nga ibileng kayto iti labes ti Babilonia. Aw-awiten dagiti kapuunan tayo ti tolda ti tulag idi addada ijay letang. Imbilin ti Dios kini Moises nga aramiden na ti tolda. Kas mayan nurot iti ladawan a nakita ni Moises. Kalpasan na, tinawid dagiti kapuunan tayo ti tolda kadagiti ammada ket intugot da. Idi kimuyog da ken ni Josue anang sakop iti daga dagiti tattao. A pinapanaw ti Dios iti imatang dagiti kapuunan tayo. Nagyan sadyay agingga iti tiempo ni David. Naiayo ti Dios ken ni David ket dinawat na amapalubosan amang bangon iti balay ti Dios ni Jacob. Ngem ni Solomon tinang patakder iti balay nga agpaay iti Dios. Nupay kasta, saan nga agnaed ti kangatuan a Dios kadagiti balay nga aramid ti tao. Kas kuna ti profeta, ti langit isu ti tronok, kuna ti apo, ket ti daga ti pagsaadan dagiti sakak. Anya kita ti bangonen nyo kumaabalay ko? Sa dino ti lugar a mabalin ko a paginanaan. Saan aya asyak tinangaramid amin kadagitoy? Nagtangken met ti ulo yon. Kas kayo lagpuspuso a pagano. Anyan a kinatuleng yo iti mensahe ti Diyos. Awan dumayo kadagiti kapuunan nyo. Kanayon asukiren nyo met ti Espiritu Santo. Adda ka di profeta asaan a pinagsagaba dagiti kapuunan nyo? Pinatay da dagiti imbaon ti Diyos. Isudaan ang ipakaammo idi. Itiya ay tinalinteg nga adipen. Ket ita, liniputan nyo ket pinatay yo. Da kayo ti imawat iti linteg ti Diyos nga inted dagiti angheles ngem di yo met tinungpal. Bayat ti panagdengeg dagiti kamkameng ti Sanhedrin. Agburbureg ti darada ket uray dala agngarngariet iti pungtok daken ni Esteban. Ngem natno ni Esteban iti Espiritu Santo. Timangad sa dilangit ket nakita na ti dayag ti Dios ken ni Jesus nga agtaktakder iti makannawan ti Dios. Kitain nyo, Kinunana, sinulukat ti ruangan ti langit, ket makitak ti anak ti tao as itatakder iti makanawan ti Dios. nagriaw da iti napigsa ket inaput da dagiti lapayag da. Sangsang kamay sada di marup ken kuana. Ket inruar da iti syudad sada inubor. Imbati dagiti saksi dagiti akinruar apagan anayda iti aywan ti maysa nga agtutubo nga agnagan Saulo. Idi ububuran da ni Esteban
Nagkararag iti Apo ket kinunan. Apo Jesus, awatem to'y kararwak. Nagparintumeng ket impukkaw na. Apo, di mo ko maipabasol daytoy kadakwada. Ket natay apaman ana isauna daytoy. Aramid Kapitulo 8. Imanamong ni Saulo iti panakapapatay ni Esteban. Sumagmamano a lalaki a religyoso tinangitanem ken ni Esteban. Ket kastauna iti panangdungaw da kenkuana. Iti daytamet lang aldaw, nang rugi ti nakaro apan nakaidadanes ti iglesia iti Jerusalem. Malaksid kadagiti apostoles na warawara dagiti amin a mamati iti entero Judea ken Samaria. Kabayatan na, pinanggap ni Saulo a pukawen ti iglesia. Inuli na dagiti balbalay dagiti mamati. Inyulog na ida, lalaki man wenno babae, ket pinaibalod na ida. No maipapan kadagiti na warawara a mamati, ikas kasabada ti mensahe iti amin a lugar a napananda. Simmalog ni Felipe iti kangrunaan na syudad ti Samaria, ket inkas kasabana iti maipapan iti Kristo. Si papasnet dagiti tattao a dimngeg iti mensahe ni Felipe. Gapot ang nadamag da ken mismo a nakita da dagiti milagro ngay nararamid na. Nagikikis a rimuar dagiti dakes nga espiritu iti adu a naluganan at tattao. Adu pay tinaimbagan a paralitiko ken pilay. Ket kastaunay ti rag-o dagiti tattao iti dayta a syudad. Agnanaed sadyay ti maysa a lalaki nga agnagan Simon. Nagsalsalamang ka idiket na bayag a pinagsidsiddaaw na dagiti Samaritano. Imbagbagana nga isuket na indaklan a tao. Ket si papasnek dagiti amin nga agnaed sadyay adimngeg kenkuana. Baknang man wenno napanglaw. Dayta a tao, isu ti bilag ti Diyos a managan iti naindaklan. Kinunada. Si gagagarda adimngeg kenkuana tanabayag a pinagsiddaon na ida babaen ti panagsalamang kana. Ngem idiin kasaba ni Felipe ti maipapan iti naimbag a damag ti pagarian ti Dios ken ti maipapan ken Hesukristo. Namati da ket nabunyagan da amin, lalaki man wenno babae. Namati met ni Simon ket kalpasan ti panakabunyag na, simurot ken ni Felipe. Kastaunay ti siddao da idi makita da dagiti milagro ken pagilasinan nga aramiden ni Felipe. Nadamag dagiti apostoles iti Jerusalem nga inawat dagiti taga Samaria ti sao ti Dios ket imbaon da sadyay da Pedro ken Juan. Idi simangpet da inkararagan da dagiti Samaritano tapno awaten da met ti Espiritu Santo. Saan pay ngamin abimmaba kadakwada ti Espiritu Santo. Nabunyagan da laeng itinagan ni Apo Jesus. Ket impatay da Pedro ken Juan ti ima da kadakwada ket inawat da ti Espiritu Santo. Nakita ni Simon ang naited ti Espiritu Santo kadagiti mamati idi impatay dagiti apostoles dagiti ima da kadakwada. Iti kasta, pinanggap na nga ikan da Pedro ken Juan iti kwarta ket kinunana. Ited yumet kanyak daytoy apan nakabalin, tapno ti siya sinuman a pangipatayak kadagiti imak, awatin namet ti Espiritu Santo. Ngem kinunan ni Pedro ken Juan, Mailunod ka kuma agraman ti kwartam, ta ipagarup mo amagatang ti sagot ti Dios. Awan pakaibiyangam wenno kalintegam iti trabaho mi. Ammo ti Dios asaan anadalos ti pusom. Agbabawi ka iti dayta, dakes a panunot mo, ket agdawat ka iti Apo a pakawanen na ka. Makitak a naapal kaunay, ket si babalod ka iti basol. kinunan ni Simon kada Pedro ken Juan, Pangaasyo, ta idawdawatan dak iti Apo, tapno saan a mapasamak kanyak ti uray anya kadagitoy. nagsubli da Pedro ken Juan iti Jerusalem, kalpasan ti panangibingay da kadagiti tattao iti amudang maipapan iti mensahe ti Apo. Iti dalan da, inkas kasabada ti naimbag a damag iti adu a baryo ti Samaria. Kinuna ti maysa nga anghel ti Apo ken ni Felipe, Agsagana ka amapan iti abagatan. Sorotem ti dalan nga agturong ijay Gaza manipod Jerusalem. saanen a madaldalanan daytoy a kalsada. Nagrubwat nga rod ni Felipe. Iti dalan, adda maysa nga eunuko at taga Ethiopia. Maysa nga opisyal a mangimaton iti amin a kinabaknang ti Candace wenno reyna ti Ethiopia.
napan nagdaydayaw iti Dios ijay Jerusalem. Agawid idin ket silulugan iti karwahe na. Bayat ti panagtaray ti lugan, basbasaon na ti libro nga insurat ni Propeta Isaias. Kinuna ti Espiritu Santo ken ni Felipe. Magnaka iti asideg ti lugan. Nagtaray ni Felipe nga imasideg ket nangngeg na ti opisyal nga agbasbasa iti libro ni Propeta Isaias. Sinaludsod ni Felipe. Maawatan met laeng ti basbasaang? Insungbat ti opisyal. Kasano ang mawatak? No awam met ti mangipalawag kanyak. Ket inawis na ni Felipe ang makilugan ken kuana. Daytoy apaset ti nasantuan a surat ti basbasaan na. Kasla karniro ang maipan iti pagpartyan. Kasla urbon ti karniro ang naulimak no mapukisan. Ket awan apulos tinis ngaw na. Iti pan na kairurumen na ikat ti kalintigan na. Awan tu ti makaibaga may papan iti kapututan na. Tanaggibusen ti biyag na ditoy daga. Kinuna ti opisyal ken ni Felipe. Sino kadi ti sarsaritaan ti profeta? Ti bagina kadi wenno sabali. Nagsao ni Felipe ket manipot iti daytoy apaset ti nasantuan a surat. Sinarita ni Felipe ti naimbag a damag may papan ken ni Jesus. Intuloy dati panagdaldalyasat da agingga adimteng da iti lugar nga adadanom. Kinuna ti opisyal ken ni Felipe. Adtoy ti danom, anya ti makatiped iti panagbunyag ko? Pinagsardeng nga ro ti opisyal ti lugan. Napanda adwa iti danom ket binunyagan ni Felipe. Iti makasangatdan, impanaw ti espiritu ti apo ni Felipe ket saanan ang nakita ti opisyal. Intuloy ti opisyal ti panagawid na asiraragsak. Idi makadlaw ni Felipe adagayamen ijay Azoto. Ingkas kasabana ti naimbag adamag kadagiti amin nga ilili a napagnaan na ingganat nakasangpet ijay Cesarea. Aramid Kapitulo 9. Intuloy ni Saulo ti panamutbuteng na amang papatay kadagiti adalan ti Apo. Napaan iti kangatuan a padi ket dimmawat iti surat amang yamammo ken kuana kadagiti sinagoga dagiti Hudyo ijay Damasco tapno papalubusan amang tiliw iti siya sinuman a masarakan na a sumursurot iti baro adalan. Lalaki man wenno babay. Ket ipan na ida ijay Jerusalem. Iti dalan na nga agpa Damasco, idi makaasidegan iti syudad. Pagamuan la tanagranyag ti lawlaw na, ti makasisirap alawag ang nagapu iti tangatang. Napasag iti daga ket nangngeg na ti timek a nagkuna. Saulo, Saulo, apay nga itadanesnak. Siya sino ka, Apo? Sinaludsod ni Saulo. Siya ni Jesus nga idadadanes mo. Kinuna ti timek. Ngem tumakder ka, ket inka iti syudad, ket maibaganto ken ka ti aramiden. Nagsardeng dagiti lalaki a kinakuyog ni Saulo ket napaumalda. Nangngegda ti timek ngem awan ti nakita da a tao. Timakder ni Saulo. Immulagat na dagiti mata na ngem saanen a makakita. Iti kasta, kinibinda nga impan ijay Damasco. Talo nga aldaw a di makakita. Saan met anangan wenno imminom. Ijay Damasco, adda maysa nga adalan nga agnagan Ananias. Iti maysa a parmata, kinuna ti Apo ken kuana. Ananias. Adtuyak, Apo. Insungbat ni Ananias. Tumakder ka. Kinuna ti Apo. Ket inka iti kalsada amanagan nalinteg. Inka iti balay ni Judas. Damagem sadyay ti maysa a lalaki nga agnagan Saulo at taga Tarso. Madama nga agkarkararag ita. Nakita na iti maysa a parmata ti maysa a lalaki nga agnagan Ananias. Asimrek iti yan na ket impatay na dagiti ima na kenkuana tapno makakita manen. Ngamin sungbat ni Ananias. Apo, adon tinadamdamag ko may papaniti daytoy a lalaki ken kadagiti nakabutbuteng nga inaramid na kadagiti tattaom ijay Jerusalem. Imay ditoy Damasco nga addaan ti pammalubos kadagiti panguluan a papadi tapno tiliwen na dagiti amin nga agdaydayaw kinka. Kinuna ti Apo ken kuana. Mapan ka, ta iso ti pinilik nga agserbi kanya.
tapno ipakaammo na tinagan ko kadagiti hentil, kadagiti ari, ken kadagiti Israelita. Ipakitak to ken kuana dagiti amin a masapul asagabaan na, gapo kanya. Iti kasta, napan ni Ananias, simrek iti balay kat impatay na dagiti imana ken ni Saulo. Kapsat Saulo, imbaunak ni Apo Isos a nagparangkin ka, iti dalan idi umay ka ditoy, tapno makakita ka manen, ket mapno ka iti Espiritu Santo. Dagos ang naragreg dagiti kasla siksik ti ikan manipod kadagiti mata ni Saulo ket nakakita manen. Ti makder ket nabunyagan. Kalpasan ti panangan na simubli ti pigsana. Sumagmamano nga aldaw ang nakipagyan ni Saulo kadagiti adalan ijay Damasco. Napan adagos kadagiti sinagoga ket inkas kasabana ti maipapan ken ni Jesus. Isu ti anak ti Dios. Kinunana, nasdao dagiti amin ang nakangeg ken kuana ket kinunada. Saan aya nga isu daytoy ti mangparparigat kadagiti tattao nga mauawag itinagan ni Jesus iti Jerusalem? Saan aya nga enmay ditoy tapno ti liwen na dagiti mamati ket ipan na ida asirpet kadagiti panguluan a papadi? Ngem imadada ti bileg ni Saulo ang mga saba ket sipipinget anang paneknek ani Jesus isu ti Kristo. Saan na nakasungbat dagiti Hudyo nga agnaed ijay Damasco. Kalpasan ti adung aldaw, nagmimiting dagiti Hudyo ket nagtutulagan da a patayen ni Saulo. Ngem na ipakaammo ken kuana ti panggepda. Aldaw rabii a pinadpadaanan da iti ruangan ti syudad tapno patayen da. Ngem iti maysa a rabii, innala dagiti pasurot na ket inkabil da iti kuribot, sada imbaba iti abot ti bakod ti syudad. Napan ni Saulo iti Jerusalem ket pinanggep na ti makitipon kadagiti adalan. Ngem saan da anamati a maysa nga adalan ket nagbuteng da amin ken kuana. Iti kasta, napan tinulungan ni Bernabe ket intulod na kadagiti apostoles. Impalawag ni Bernabe kadakwada no kasano ti panakakita ni Saulo iti Apo iti dalan ken ti panakisao ti Apo ken kuana. Impadamag na pay kadakwada ti tured ni Saulo ang anangas kasaba iti Damasco iti nagan ni Jesus. Iti kasta, nakipagyan ni Saulo kadakwada. Sinursor na ti entero a Jerusalem ket awan buteng na anang asaba iti nagan ti Apo. Nagsao ka nakisupyat pay kadagiti Hudyo a Griego ti pagsasauna. Ngem kayat da apapatayen. Idi maamuan dagtoy dagiti kakabsat iti pamati, impanda ni Saulo ijay Cesarea ket pinagawid da ijay Tarso. Iti kasta, awanen ti panagsagaba ti iglesia iti entero a Judea, Galilea ken Samaria. Babaen iti tulong ti Espiritu Santo, pimmigsa ken imano dagiti mamati ket nagbiag dagiti kamkameng a managbuteng iti Dios. Sinursor ni Pedro ti amin a lugar. Iti naminsan, sinarungkaran na dagiti tattao ti Dios nga agnaed ijay Lidda. Nasarakan na sadyay ti maysa a lalaki nga agnagan iti Enyas. Paralitiko daytoy katuwalo at awanen as idadalit. Kinuna ni Pedro ken kuana, Inyas, paimbagan na ka ni Kristo, bumangon ka ket idolin mo ta iddam. Dinagdagos ni Enyas ti bimmangon. Nakita dagiti amin na taga Lidda ken taga Sarona ni Enyas ket namati da iti Apo. Ijay met Joppe, ada-adalan a babaeng agnagan Tabita. Imbukbuk na ti amin na panawon na nga agaramid kadagiti na imbag ken timulong kadagiti na panglaw. Iti dayta at tiyempo, nagsakit ni Dorcas ket natay. Binugwan da ti bangkay na sada imasayag iti aking ngato a kwarto. Asideg ti Joppe ijay Lidda. Idi nadamag dagiti adalan at taga Joppe nga adda ni Pedro ijay Lidda, nangibaon iti dua a lalaki amang kiddaw ken kuana adagdagusan na kuma ti mapan ijay Joppe. Nagrubwat nga rod ni Pedro ket nakikuyog kadakwada. Idi sumangpet da, impanda ni Pedro iti kwarto nga aking ngato. Agsangsangit nga imaribungbong dagiti amin a balo a babay iti abay ni Pedro. Ket impakita da ken kuana dagiti kagay ken dadumapay apagan anay a dinait ni Dorcas idi si bibiyag pay. Pinarwar na amin ida sa nagparintumeng a nagkararag. Kalpasan na, sinango na ti bangkay ket kinunana, Tabita, bumangon ka. Nagmulagat ni Dorcas.
Kinita na ni Pedro kat nagtugaw. Iniggaman ni Pedro iti ima na sana pinatakder. Inayaban na dagiti tattao ti Dios ken dagiti balo kat imparang nakadakwada ni Dorcas as ibibiyag. Nagdinamag daytoy apasamak iti entero a Joppe ket adu dagiti namati iti Apo. Nagyan ni Pedro ijay Joppe iti adu nga aldaw. Iti balay ni Simon ngagkurkorti iti lalat. Aramid Kapitulo 10. Adda idi iti Cesarea ti maysa a lalaki nga agnagan Cornelio a kapitan dagiti soldado iti remento ti armada ti Roma a mauawagan Rehimento Italiana. Relihiyoso ken managdaydayaw iti Dios kastama ti pamilyana. Adon tintultulong na kadagiti na panglaw a Hudyo ken kanayon nga agkarkararag iti Dios. Agarop 3:00 iti malem iti agparmata. Nakita na asumrek iti balay na ti maysa nga anghel ti Dios ket kinunana ken kuana, Cornelio, sibubuteng aminat mata ni Cornelio ti anghel ket kinunana. anya kadi, Apo? Kinuna ti anghel, Impangag ti Dios dagiti kararag mo, ken nakita na ti panangtultulong mo kadagiti napanglaw. Mangibaon ka kadagiti tattao a mapan ijay Joppe, tapno sukonon da ti maysa a tao nga agnagan iti Simon, nga awawagan da iti Pedro. Adda ita asa nga ili ti maysa nga agkorkorti iti lalat, ni Simon nga agnaed iti igid ti baybay. idi nakapanawon ti anghel. Inayaban ni Cornelio ti duwa kadagiti babaunen na, ken maysa a soldado a managbuteng iti Dios ken agserserbi ken kuana. Imbaga na kadakwada ti napasamak sana imbaon ida ijay Joppe. Kabigatan na, idi adada dagiti na ibaon iti dalanda ket asidegdan ijay Joppe. Napan ni Pedro iti tuktok ti balay idi dandaniting nga ti aldaw tapno agkararag. Nabisinan baya ti panagkarkararag na ket kayat na ti mangan. Ngem idi maisagana ti kanan na nagparmata. Nakita na ang naglukat ti langit ket adda kasladakkel nga ules ang maipapababa babaen kadagiti upat a sulina. Iti uneg na adda dagiti amin nakita ti animal agkarkarayam ken atap at tumatayab kinuna ti maysa at timek. Pedro, tumakder ka, pumarti ka, ket mangan ka. Ngem kinuna ni Pedro, Saan ko ang maaramid dayta? Apo, ni kaanuman, jak pahinangan iti maibilang a narugit, wenno dirumbeng akanen. nagsaumanen ti timek. Di mo ibilang anarugit ti dinalusan ti Diyos. Namitlo daytoy an aramid ket kalpasan na. Naguyod an naipangato sa dilangit ti banag a nakita na. Baya ti panangututob ni Pedro iti kaipapanan ti nakita na iti parmata. Sing mangpet metten dagiti imbaon ni Cornelio. Naamuan da no sa dino ti ayan ti balay ni Simon. Ket idi adadan nga agtaktakder iti ruangan. Dinamagda no adda Simon Pedro ang nagdago sa jay. Ut-utuben pay laeng ni Pedro noon niya ti kayat asawen ti parmata. Idi kinunaken kuana ti espiritu. Adda talo a lalaki nga agsapsapol ken ka. Tumakder ka, ket umulog ka. Di ka agked-ked ako muyog kadakwada, ta imbaon ko ida. Imulog ni Pedro ket kinunana kadagiti lalaki. Siyak ti sapsapulan nyo, apay kadi. Insungbat da. Imbaon na kami ni Kapitan nga Cornelio. May sa ataon na lintag, madaydayaw iti Dios, ken raraman dagiti amin nga Hudyo, binilin ti anghel ti Dios nga awisin na ka nga umay iti balay na, tapno denggen na tanyaman nga ibagam. Pinastrek ni Pedro ida ket pinaumyan na ida. Kabigatan na, nagrubwat ni Pedro ket simurot kadakwada. Kimuyog met ti sumagmamano a kakabsat at taga Joppe. Dimteng da ida Cesarea ti sumuno nga aldaw. Paspasungaden ida ni Cornelio, agraman dagiti inawis na a kakabagyan ken nadagket agagayem na. Idi sumrek ni Pedro, sinabat ni Cornelio ang nagparintumeng ken nagrukbab iti sangwanan na. Ngem pinatakder ni Pedro ket kinunana,
tumakder ka, tatawak met akasken ka. Nakisarsarita ni Pedro ken kuana idi sumrek da iti balay. Sadyay nakita na ti adu at tao a natipon-tipon. Kinunana kadakwada. Pagaamuyo nga iparit tilinteg mi a makilangen wenno sumarungkar kami iti saan a Hudyo. Ngem impakita kaniyak ti Dios, saan ko nga ibilang ti sinuman a narugit wenno natulawan. Iti kasta, idi pinaayabannak, imayak as itutulok, damagak nga rod, no apay nga inayabannak. Kinuna ni Cornelio. Iti agarup kastoy nga oras, talo nga aldawen tinapalabas, agkarkararagak dito'y balay iti alas 3 ti malem. Pagamuan, nagtakder iti sangwanak ti maysa lalaki a makapurar ti kawesna. Kinunana, Cornelio, impangag ti Diyos ti kararag mo ken nakita na dagiti aramidem a panangtulong kadagiti napanglaw. Mangibaon ka iti mapa ni Joppe a mangayab ken ni Simon Pedro. Agdagdagos iti balay ni Simon nga agkurkurte iti lalat nga agnaed iti igid ti baybay. Daytoy ti gapuna a pinayaban ka adagos ket naimbag tanayan anos mo ti imay. Ita, adda kami amin ditoy iti imatang ti Dios. Agururay kami adumngeg iti anyaman nga imbaga ti Apo nga ipakaammom. Kalpasan na, nagsao ni Pedro. Makita kon apodno nga awan tao nga idumduma ti Dios. Awaten na ti sinuman nga agbuteng ken kuana, ken agaramid iti nalinteg. Uray anya apuli tinagtaudan na. Ammoyo ti mensahe nga inted ti Dios kadagiti Israelita. Idi inpakaammuna tinaimbag adamag, maipapan iti kapya babaen ken ni Hesukristo nga apo ti amin a tao. Ammoyo tinidumduma a pasamak an aramid iti intiro a daga ti Judea. Nang rugi amin ijay Galilea, kalpasan ti panangikasaba ni Juan, ti may papan iti pannakabunyag. Ammoyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret, ken ti panangkonsagrar ti Dios ken kuana, babaen iti panangted na ken kuana iti Espiritu Santo, ken pannakabalin. Iti sa dinuman a lugar a napanan ni Jesus, nagararamid iti naimbag, ken nang paimbag kadagiti pinarparigat ti diablo, gapo ta adda ken kuana ti Dios. Da kami ti mang paneknek iti amin nga inararamid na iti daga dagiti Hudyo, ken ijay Jerusalem, ket pinatay da babaen iti panangilansada ken kuana iti cross. Ngem iti maikatlo nga aldaw, pinagungar ti Dios, ket nagparang. Saan a kadagiti amin at tao, no di kada kami laeng asaksi a pinili ti Dios. Da kami a nakilanglang ken kuana iti panganan, kalpasan ti panagungar na. Binilin na kam a mangikasaba iti ebanghelyo, ken mang paneknek nga isu ti dinutukan ti Dios, amangukom kadagiti nabiyag ken natay. Saksyan dagiti amin a profita ti maipapan ken Jesus, ati si asinuman a mamati ken kuana, mapakawanto dagiti basbasol na, babaen iti pannakabalin tinagan na. Agsasaupay laang ni Pedro idi bimaba ti Espiritu Santo kadagiti amin nga agdengdengeg iti mensahe. Nasdao dagiti mamati a Hudyo a kinuyog ni Pedro ang nagapu ijay Joppe. Gapu ta inted mo ti Dios ti Espiritu Santo kadagiti hentil. Nangegda nga agsasauda kadagiti sabali a pagsasao ken itantanok da ti Dios. Kinuna ni Pedro. Inawat dagitoy at tattao ti Espiritu Santo, akasmet iti panangawat tayo idi. Adda aya makaiparit iti pannakabunyagda iti danom? Iti kasta, imbilin na ang mabunyagan da iti nagan ni Hesukristo. Kalpasan na, dinawat dakin Pedro ang makipagyan kadakwada iti sumagmamano nga aldaw. Aramid, Kapitulo 11. Nadamag dagiti apostoles ken dagiti kakabsat iti pamati iti Judea nga inawat mo't dagiti hentil ti sao ti Dios. Idi si mangat ni Pedro iti Jerusalem, binabalaw ti grupo dagiti Hudyo
nga umanamong iti seremonya ti pannakakugit kinunada. Napangkagayam iti balay dagiti tattao asaan anakugit, ket nakipangangkapay kadakwada. Ngarod, sinarita ni Pedro ti amin a napasamak manipot rugina, kinunana, Addaak idi iti syudad ti Hopi, ket madamaak nga karkararag idi nagparmataak. Nakitak ti kasladakkel nga ules, ama ipapababa kadagiti upat asuli na nanipod iti langit. Nagdiso iti asideg ko, minatmatak anaimbag ti uneg na. Nakitak dagiti na duma-duma akita ti animal, dagiti narungsot nga ayop, dagiti agkarkarayam, ken dagiti atap at tumatayab. Nangeg ko ti maysa atimek anagkuna, tumakder ka Pedro, pumarti ka ket agsidaka. Ngem kinunak, saan ko ang maaramid dayta apo, awan pa'y impauneg ko ang maibilang anatulawan, wenno saan arombeng akanen. Nagsaumanan ti timek a naggapo sa dilangit, di mo ibilang ang narugit ti dinalusan ti Dios. Namitlo ang naaramid daytoy, kalpasan na naipangato amin sa dilangit. Iti dayta kanito, simmangpet iti dagos ko abalay, dagiti tallo a lalaki a naggapo ijay Cesarea, a mangayab kanyak. Imbaga kanyak ti espiritu adyak agkedked, a kumuyog kadakwada, kimuyog met dagiti ennem a kakabsat iti pamati at tagahupi, ket napankam ijay Cesarea. Simrek kami iti balay ni Cornelio. Imbaga ni Cornelio kada kami, a nakita na ti maysa nga anghel nga agtaktakder iti balay na. Kinuna kano ti anghel, mangibaon ka iti mapan ijay Hopi, a mangayab iti tao nga agnagan Simon Pedro. Ipalawag nantuken ka ti mensahe, apaka isalakanam, ken ti amin a familyam. Idirogyak ti agsao, bimaba ti Espiritu Santo kadakwada, akasmet iti panagbabana kadatayo idi damo. Nalagip ko ti kinuna ti Apo, namunyag ni Juan iti danom, ngem mabunyagan kayto iti Espiritu Santo. Nalawag nga inted ti Dios kadakwada, ti isumet lang asagot nga inted na kadatay idi namati tayo ken ni Apo Kristo. Si asinuak nga rod amang supyat iti Dios, idi mangngeg da daytoy, nagsardengda amang babalaw ken kuana, inday dayaw da ti Dios, kinunkunada. Nukas tangaron, inted met ti Dios kadagiti hentil ti gundaway, nga agbabawi, ken agbyag. Idi nawarawara dagiti mamati gapu iti pannakaidadanes a rimswa idi napapatay ni Esteban. Nakadanon ti sumagmamano kadakwada ijay Fenicia, Chipre, ken Antioquia. Impakaamuda ti mensahe kadagiti Hudyo laeng. Ngem adamot dagiti napan ijay Antioquia, dagiti mamati at taga Chipre ken Cirene. Ken inkaskasabada ti mensahe kadagiti hentil. Impakaamuda kadakwada tinaimbag adamag may papan ken ni Apo Jesus. Ada kadakwada ti panakabalin ti Apo, ket adu dagiti namati ken simurot iti Apo. Nadamag daytoy ti iglesia ijay Jerusalem, ket imbaunda ni Bernabe ijay Antioquia. Idi sumangpet ni Bernabe, naragsakan ang nakakita iti parabor ti Dios kadagitoy a mamati. Binalakadan na ida ngagtalinaed as ipupudno iti Apo, iti amin a puso da. Naimbag a tao ni Bernabe ket napno ti Espiritu Santo ken pammati. Iti kasta, adu tinaawis na anainayon kadagiti pasurot ti Apo. Napan nga rod ni Bernabe ijay Tarso, tapno sapulen na ni Saulo. Idi nasarakan na, inkuyog na ijay Antioquia. Makatawan ang nakipulpulapul da iti iglesia, ket adu dagiti tattao a sinursurwan da. Ijay Antioquia ti imuna ang nakapanaganan dagiti adalan iti Kristiyano. Kadagiti nga aldaw, simmalog ijay Antioquia dagiti profeta ang naggapu ijay Jerusalem. Babaen iti panakabalin ti Espiritu, impadto ni Agabo, maysa kadagiti profeta, nga adadakkel abisin adandani dumteng iti entero a lubong. Napasamak daytoy iti emperador ni Claudio. Nagnunumuan dagiti adalan,
timangted iti tulong kadagiti kakabsat nga agnaed ijay Judea sigun ti kabailan nga ited ti tunggal maysa. Inaramid da daytoy ket impaw itda ti kwarta kadagiti panglakayen sadyay babaen kada Bernabe ken Saulo. Aramid Kapitulo 12. Kadagidi at tiyempo, pinarigat ni Ari Herodes dagiti sumagmamano akamkamang ti iglesia. Pinaputulan na ni Santiago akabsat ni Juan. Idi makita na ang naragsakan dagiti Hudyo, pinatiliw na met ni Pedro. Napasamak daytoy iti piyesta ti tinapay nga awan lebadura na. Kalpasan ti panakatiliw ni Pedro, pinaibalod na sana pinabantayan iti upat a grupo ti soldado. Upat a soldado ti mangbukal iti tunggal grupo ngagsisinublat amang bantay kenkwana. Panggep ni Herodes a pausig ni Pedro iti publiko kalpasan ti piyesta ti Paskwa. Iti kasta, nagtalinaen ni Pedro iti pagbaludan. Ngem impasnek dagiti kamkameng ti iglesia ti nangikararag kenkwana iti Dios. Iti rabi isakbay ti panangyawat kuma ni Herodes ken ni Pedro kadagiti tattao. Si kakawar amat maturog iti nagbautan ti dua soldado. Adamot dagiti gwardya iti ruangan ti pagbaludan. Pagamuan, nagparang ti maysang anghel ti Apo ket adda silaw a nagranyag iti pagbaludan. Ginunggon ti anghel ti abaga ni Pedro ket kinunana. Bumangon kan, darasem. Dagos anay kat ti kawar dagiti ima ni Pedro. Kinuna ti anghel. Agbado ka ket agsandalyas ka. Nagtungpal ni Pedro. Kinuna manen ti anghel. Agkagay ka ket soroten na. Sinurot na ti anghel a rimwar iti pagbaludan. Di na amon og paypayso ter aramiden ti anghel. Impagarup na ang agparparmata. Linabasan da ti umuna a grupo dagiti gwardya. Sa ti may kadwa ket dimteng da iti landok a ruangan nga agturong iti syudad. Naglukat ti ruangan nga awan ng sagsagid ket rimwarda. Idi magmagnada iti maysa a kalsada, pagamuan lata nagpukaw ti anghel. Naawatan ni Pedro ti napasamak kenkwana. Ita ammokon apudno daytoy. Kinunana. Imbaon ti Dios ti anghel na nga umay mangisalakan kanyak. Iti pannakabalin ni Herodes ken iti amin a panggep nga aramiden dagiti Hudyo kanyak. Idi madlaw ni Pedro ti kasasaad na napan iti balay ni Maria nga ina ni Juan Marcos. Sadyay naguurnong ti adu at tao nga agkarkararag. Nagtugtog ni Pedro iti ruangan ket maysa a babaunen a babaeng agnagan Roda tinapan ng amuno siya sino tinagtuktok. Nailasin na titimek ni Pedro. Iti napalalo aragsak na, dinan linuktan ti ruangan no di ket nagtaray anapan iti uneg, ket impakaammo na kadagiti tattao nga adda ni Pedro iti ruar. Mauyong ka. Kinunada kenkwana. Ngem impapilit na apudno ti imbagana. Anghel na dayta. Kinunada. Kabayatan na saan nga insardeng ni Pedro tinagtugtugtog. Idiluktan da ti ruangan. Kasta unay ti siddao da ang nakakita kenkwana. Nagsenyas nga agulimek da ket sinarita na kadakwada. No kasano ti panangirwar ti Apo kenkwana iti pagbaludan. Ibagayo daytoy ken ni Santiago ken kadagiti kakabsat. Kinunana. Kalpasan na, pimanaw anapan iti sabali a lugar. Kabigatan na, napalalo ti panakariribok dagiti gwardya, gapu iti panagpukaw ni Pedro. Didaan mo noon niya tinapasamak kenkwana. Pinasapol ni Herodes ni Pedro ngem saan da ang nabirukan. Iti kasta, pinaimbestigar na dagiti soldado ket imbilin na ang mapapatay da. Pimanaw ni Herodes ijay Judea ket napanagyan ijay Cesarea ti sumagmamano nga aldaw. Napalalo ti pungtot ni Herodes kadagiti taga Tiro ken taga Sidon. Gapu iti daytoy, inkedeng dagiti umili asangsang kamaysada amang ibaon kadagiti pannakabagida amapan ken ni Herodes. Imuna nga inalukoy da ni Blasto ang mayordomo iti palasyo at tumulong kadakwada ang makikapya ken ni Herodes. Aggapo ngamin ti taraunda kadagiti daga ang masakupan ti Herodes. Iti na ituding nga aldaw, inkawes ni Herodes ti pagananay na akas-ari. Nagtugaw iti trono na sa nagbitla iti sangwanan dagiti tattao.
Maysa Dios ti agsarsarita, saan a tao? Impukkaw dagiti tattao. Iti daytamot la kanito, dinusa ti anghel ti apo ni Herodes agsipod ta innalan na ti pamadayaw nga agpaay kuma iti Dios. Iniges aginggaan natay. Nagtultuloy ang nagsaknap ti sao ti Dios ket immado dagiti mamati. Idi natungpalen da Bernabe ken Saulo ti aramid a nakaibaonanda, nagawid da manipud Jerusalem ket inkuyog da ni Juan Marcos. Aramid Kapitulo 13. Iti iglesia ijay Antioquia, adda idi sumagmamano a profeta ken mamaestro. Isuda da Bernabe, Simeon a mauawagan Negro, Lucio a taga Cirene, Manaen a kinaubingan ni Herodes a gobernador, ken Saulo. Kabayatan ti panagdaydayaw da iti apo ken panagay ayunarda, kinuna ti Espiritu Santo kadakwada. Ilasin nyo da Bernabe ken Saulo. Isuda ti pinilik a mga ramid iti trabaho, ana ituding kadakwada. Kalpasan ti panagayunar ken panagkarkararagda, impatay da dagiti imada kada Bernabe ken Saulo, sada imbaon ida. Iti kasta, simmalog ijay Seleucia da Bernabe ken Saulo nga imbaon ti Espiritu Santo. Manipod sadyay, nagbarkuda ang nagturong iti isla ti Sipre. Idi dumteng da ijay Salamina, in kasabada ti sao ti Dios kadagiti sinagoga dagiti Hudyo. Inkuyog da ni Juan Marcos at tumulong kadakwada iti trabaho. Sinursurda ti puro agingga ijay Papo, a nakasarakan da iti maysa a salamangkero nga agnagan iti Bar Jesus. Hudyo ni Bar Jesus ket imbilang na ti bagina a propeta, uray no saan. Aggayem da iti gobernador iti dayta a puro, ni Sergio Paulo, maysa a nasaririt a tao. Kaya't adinggen ti gobernador ti sao ti Dios. Iso a pinayaban na da Bernabe ken Saulo. Ngem linapdan ida ti salamangkero. Elimas tinagan na iti Griego. Takayat na amayadayo ti gobernador iti pamati. Iti kasta, ni Saulo amawawagan pay iti Pablo. Iso anapno ti Espiritu Santo. Pinireng na ti salamangkero, sana kinuna. Sika nga anak ti Diablo. Sika ti kabusor ti amin a kinalinteg. Nasikap kalaunay. Apay akan kanayon mo abalbalikugan ti kinapudno maipapan iti apo. Ita, diswan na katiima ti apo. Agbulsik ka ket di mo makita ti lawag ti init iti sumagmamanungal daw. Dagos anarikna ni Elimas a kinulaapan ti sipnget dagiti matana. Ket nagararikap anang sapol iti mangkibin ken kuana. Namati ti gobernador iti maimatangan na ti napasamak. Napalalo ti siddao na iti sursuro maipapan iti apo. Manipod Papo, nagbarko ni Pablo ken dagiti kinakuyog na. Demteng da ijay Perge, may sangaili ti Pampilya. Ngem pinanawan ni Juan Marcos ida sadyay, ket nagsubli ijay Jerusalem. Manipod Perge, demteng da iti ili ti Antioquia, ijay Pisidia, iti aldaw a panaginana, samrek da iti sinagoga ket nagtugaw da. Kalpasan ti panakaibasa ti maysa a paset ti linteg ni Moises, ken dagiti sursurat dagiti propeta, ada pinaibaga kadakwada dagiti pangulo ti sinagoga. Kakabsat, kinunada, kayat mi nga agsao kayo kadagiti tattao, no adda mensaheyo a pamaregta kadakwada. Timakder ni Pablo, sininyasan na ida nga agulimag da ket nagsao. Padak nga Israelita, kanda kayo ngagdaydayaw iti Diyos, dumngeg kayo. Ti Diyos dagiti Israelita tinangpili kadagiti kapuunan tayo, ket pinagbalin na ida anaindaklan na pagilyan, bayat ti panagnaed da akas ganggan na et ijay Ehipto. Enruar na ida sadyay babaen iti naindaklan na panakabalin na. Iti agupat na pulo atawan, inanusan na ida ijay letang. Pinarmek na ti pito a nasyon iti daga ti Kanaan. Inted na dayta adaga at agikwaan dagiti tattao na.
Naaramid amin dagitoy iti uneg ti agupat agasot ket 50 atawan. Kalpasan na inikkan na ida kadagiti ukom, agingga iti tiyempo adimteng ni Profeta Samuel. Iti dimawat da iti ari, inted na nga ari da ni Saulo, nga anak ni Kis ang nagtaod iti tribo ni Benjamin. Nagturay ni Saulo iti 40 atawan. Kalpasan ti panaykat ti Diyos kenkwana, insaad na ni David akas adida. Kastoy ti kinuna ti Diyos may papan kenkwana. Nasarakak ani David nga anak ni Hese, ti lalaki a makatungpal iti amin a pagayatak. Kas ingkari ti Diyos, pinagbalin na amang isalakan iti Israel ti maysa kadagiti kapututan ni David. Iso ni Jesus. Sakbay nga inrogi ni Jesus ti trabaho na. Ing kasaba ni Juan kadagiti amin nga Israelita, ang masapol nga agbabawi da kadagiti basbasol da ken pabunyagan da. Iti dandanin malpas ni Juan ti nakaibaunan na, kinunana kadagiti tattao. Siya sinuak iti panagkunayo, sana siyak ti orarin nyo, no di ket ti sumaruno kanyak. Saanak pa'y amay ikari, amang ikat iti sandalyas na. Kakabsat ko, da kayo ang nagtaod iti kapututan ni Abraham, kan da kayo ahintel nga adda ditoy nga agdaydayaw iti Diyos. Da tayo tinakaitudan ti mensahe ti pannakaisalakan. Ta saan ang nabigbig dagiti agnad iti Jerusalem, kan dagiti pangulo da ani Jesus ti mangisalakan. Di damot na awatan ti sao dagiti profeta, ama ibasbasa iti tunggal aldaw a panaginana. Ngem isu damot laeng tinang ipatungpal iti sao dagiti profeta, iti inukumda ni Jesus. Ket uray no awan nasarakan da apakaigapuan a maketngan amatay. Dinawat da ken Pilato a papapatay na. Idi na aramid dan ti amin a nailanad iti nasantuan na surat may papan ken kuana. Imbabada iti krus sa dain tanam. Ngem pinagungar ti Diyos. Adu nga aldaw ang nagparparang kadagiti kinadkadwana manipod Galilea, agingga ijay Jerusalem. Isuda itan dagiti saksina kadagiti tattao. Ket adda kami ditoy amang yag kada kayo iti naimbag gadamag ngayong kari ti Diyos nga aramiden na kadagiti kapuunan tayo. Tinungpal na nita kada tayo akapututan da. Babaen iti panang pagungar na ken Jesus. Kas na ilanad iti may kadwa a salmo. Sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. No maipapan iti panang pagungar ti Diyos ken ni Jesus, ani kaano man dinto agsublin iti panagropsa. Kastoy ti kinunana. Ited kuntukin ka tinasantuan, ken di pagduadwaan a bendisyon, ngayong karik ken David. Isot gapuna a kinunanapay iti sabali a salmo. Di munto ipalubos nga gropsa tinasantuan nga adipen mo. Tay di panawen ni David, kalpasan ti panangipatungpal na iti pagayatan ti Diyos. Natay ken naikali iti din na dagiti kapuunan na. Ket nagrup sa tibangkay na. Ngem saan ang nagrup sa daytoy a pinagungar ti Diyos. Rebeng yung arod nga amuan kakabsat. Ababaan ken ni Jesus, may pakammo kada kayo ti pannakapakawan dagiti basbasol. Rebeng yung pay nga amuan, ati siya sino man amamati kenkwana, mapakawan iti amin a basol, asaan ang mapakawan sigon itilintag ni Moises. Agannad kayo nga rod tapno saan ang mapasamak kada kayo ti kinunadag iti profeta. Kitaan nyo, da kayo anauyaw, agsiddaaw ken matay kayo. Dati aramidet iti panawin nyo, pulos adiyon tupatyen, uray no adda mangilaw lawag kada kayo. Idi rumuar da Pablo ken Bernabe iti sinagoga, inawis dagiti tattao ida nga agsubli iti sumuno nga aldaw a panaginana.
tapno agsauda pay maipapan kadagitoy abambanan. Idi nakapanawon dagiti tattao iti sinagoga, simurot kada Pablo ken Bernabe dagiti adu a Hudyo ken dagiti hentil a napasurot iti Judaismo. Iti kasta, binalakadan da ida tapno agtalinaed da nga agbiag iti parabor ti Dios. Iti sumuno nga aldaw a panaginana, dimteng ti dandani amin na tattao iti dayta nga ili, tapno dumngeg da iti sao ti Apo. Idi makita dagiti Hudyo dagiti adu at tattao, napalalo ti apas da ket imbagada nga ulbod ti sasawan ni Pablo. Pinagsasawan da pay ni Pablo. Ngem si tutured ang nagsao da Pablo ken Bernabe. Rebeng na ada kayo ti umuna apakaipalawagan ti sao ti Diyos. Kinunada, Ngem agsipod talaksidin nyo ken diyo ibilang a maikari kayo iti biag nga agnanayon. Panawan da kayo ket ing kami kadagiti hintel. Tadaytoy ti bilin ti Apo kada kami. Insaad ka amang silaw kadagiti hintel, tapno maisalakan ti entero a lubong. idi mangeg daytoy dagiti hentil, nagraguda ket dinaydayaw dati mensahe ti Apo. Ket nagbalin a mamati dagiti naitudeng iti biag nga agnanayon. Nagsaknap ti sao ti Apo iti amin a disso iti dayta a lugar. Ngem sinulbog dagiti Hudyo dagiti nalatak a lalaki iti ili. Kastamot dagiti babaknang a babae nga agdaydayaw iti Dios. Inrugida ti pannakaidadanes da Pablo ken Bernabe ket kapilitan ang nagtalaw da iti lugar da. Pinampagdangarod ti tapok kadagiti sakada ang maibusor kadakwada ket nagturong da ijay Ikonyo. Ijay Antioquia, kasta unay ti rag-o dagiti adalan ket nananay ti panangituray kadakwada ti Espiritu Santo. Aramid, Kapitulo 14. Kastamet tinapasamak ijay Ikonyo. Napanda Pablo ken Bernabe iti sinagoga ket adu a Hudyo ken hentil tinagbalin a mamati gapu iti napintas a panangasabada. Ngem adda dagiti Hudyo asaan mamati iti ikaskasabada. Sinulbog da dagiti hentil ket sinabidungan da ti panunot da a bumusor kadagiti kakabsat. Nabayag ang nagtaeng sadyay da Pablo ken Bernabe. Si tuturid da ang nagsao maipapan iti Apo. Pinanaknakan ti Apo apudno ti mensahe da maipapan iti parabor na babaen iti panangted na iti panakabalinda nga agaramid iti milagro ken pagilasinan. Nabingay dagiti tattao iti syudad. Adda dagiti immanamong kadagiti sasawen dagiti Hudyo, idinto adagiti dadduma. Inayunan da dagiti apostoles. Inkedeng dagiti hentil ken dagiti Hudyo, agraman dagiti pangulo da, adangran ken uburen da dagiti apostoles. Ngem naamuan dagiti apostoles daytoy ket napanda nagkamang iti Listra ken Derbe. Ilili iti likaon niya ken kadagiti kabangibang aluglugar. Sadyay tinangikasabaan da iti naimbag adamag. Ijay Listra, ada lalaki asaan ang makapagnakat pulos adi na pay naaramat dagiti sakana, gapu tanayanak a paralitiko. Agtugtugaw a dumdumngeg ken ni Pablo. Idi makita ni Pablo nga ada pamati daytoy a tao ang mapaimbag. Penereng na sana kinuna iti napigsa. Tumakder ka. Ket limagto ti lalaki ket nagpagnapagna. Idi makita dagiti tattao ti inaramid ni Pablo, impukaw da iti pagsasauda at tagalikaw niya. Nagbalin a tao dagiti Dios, ket binmabada kada tayo. Pinanaganan da ni Bernabe iti Zeus. Agsipod tan ni Pablo ti parasao, pinanaganan da iti Hermes. Ada ti templo ni Zeus iti ruwar ti ili. Kaya ti padi ni Zeus ken dagiti tattao ti agidaton kadagiti apostoles. Iti kasta, nangipan ti padi kadagiti toro a baka ken sabsabong iti ruangan ti ili. Ngem idi mamuan da Bernabe ken Pablo ti kayatda nga aramiden, rinay abda dagiti pagan-anay da sada ti maray nga imasideg kadagiti tattao. Kakabsat, Impukkaw da. apay nga aramiden nyo daytoy.
Tattao kami laang akas kada kayo. Adda kami ditoy amang ipakaammo iti naimbag damag. Tapno panawan nyo dagitoy kinaubaw ket agturong kayo iti sibibiyag a Diyos anamarswa iti langit. Daga, taaw ken amin nga adda kadakwada. Iti napalabas, pinalubusan na amin at tattao nga agaramid iti kinaykayat da. No pa'y kasta, di na impalubos nga awan pakakitaan iti kaadana kadag iti aramid na anaimbag. Ikan na kay iti tudo manipod langit, ken iti ado nga apit. Ikan na kay iti taraon, ken ragsak amang punno kadag iti pusoyo. Uray no imbaga da Pablo ken Bernabe dagitoy, narigatan da anang atipa kadag iti tattao, iti panangipaayda iti daton kadakwada. Ngem simmangpet ti sumagmamano a Hudyo ang nagapu ijay Antioquia ken Iconio. Naalukoy da dagiti tattao ang mamati iti sasawenda. Inubor da ni Pablo ket gapo ta impagarup da anatayen, ginuyod da nga inruar iti ili. Ngem idi inaribungbungan dagiti mamati, timmakder ni Pablo ket nagsubli iti ili. Iti sumuno nga aldaw, napan da Pablo ken Bernabe ijay Derbe. In kasaba da Pablo ken Bernabe tinaimbag a damag ijay Derbe. Ket ado tinaawis da nga agbalin nga adalan. Kalpasan na, nagsublida ijay Listra, Iconio ken Antioquia ijay Pisidia. Pinatibker da dagiti mamati, ket binalakadan da ida nga agtalinaed as ipupudno iti pamati, imbagada. Masapol nga glasat tay iti adu arigat, sakbay asumrek tay iti pagarian ti Diyos. Nang dutok da kadagiti panglakayen nga agpaay iti tunggal iglesia, ket kalpasan ti panagkararag ket panangayunarda, iniyawat da ida iti aywan ti Apo anang iti danda iti panagtalagda. Linasat da Pablo ken Bernabe ti sakop ti Pisidia, ket demteng da ijay Pampilya. In kasabada ti mensahe ijay Perge sada simmalog ijay Atalia. Manipot Atalia, nagbarkuda ang nagsubli ijay Antioquia. Dito iti damo ang nakaitalkanda iti Diyos, tapno aywanan da ida iti trabaho akalkalpasda nga inaramid. Idi sumangpet da ijay Antioquia, inurnong da dagiti kamkameng ti iglesia. Sinarita da ti amin nga inaramid ti Diyos, babaen kadakwada ken no kasatno ti panangluka ti Diyos iti dalan tapno mamati dagiti hentil. Nabayag ang nakipagtaeng da kadagiti mamati sadyay. Aramid Kapitulo 15. Adda sumagmamano a lalaki ang naggapu ijay Judea anapan ijay Antioquia. Insursuro da dagiti kakabsat sa jay, adi da maisalakan, nudi da makugit akas, mayanurot iti lentag ni Moses. Rimswa tinapudot a panakisupyat da Pablo ken Bernabe kadakwada. Daytoy ti gapuna a natudingan da Pablo ken Bernabe. Kastamot ti sumagmamano at taga Antioquia amapan ijay Jerusalem, tapno makisarita da kadagiti apostoles, ken kadagiti panglakayen, maipapan iti daytoy a parikot. Pinarbuatan da ida dagiti kamkameng ti iglesia. Bayat ti ilalabas da ijay Penicia ken Samaria, impadpadamag da kadagiti mamati sadyay no kasatno a nakumberter dagiti hentil. Ket napalalo arag-o dagiti kakabsat iti daytoy. Idi sumangpet da ijay Jerusalem, sinangaili ida ti iglesia. Dagiti apostoles ken dagiti panglakayen. Insalaysay da iti amin nga inaramid ti Dios kadakwada. Ngem ti makder ti dadduma kadagiti mamati, akamkameng ti partido dagiti Pariseo. Kinunada, Masapol ang makugit dagiti hentil, ket maibilin atong palinda tilinteg ni Moises. nagmi-meeting dagiti apostoles ken dagiti panglakayen, tapno adalan da daytoy abanag. Kalpasan tinabayag a panagsusupyat da, timmakder ni Pedro ket kinunana. Kakabsat ko, pag-aamoyo a karagiti mon unang aldaw, siyak amay sa kada kayo, pinilinak ti Dios amang ikasaba iti naimbag adamag, karagiti hintil tapno dumngeg ken mamatida. Ket ti Dios amakamo iti panpanunuten ti amin. Impakita na ti anamong na karagiti hintil,
babaen iti panangted na kadakwada iti Espiritu Santo, akas iti panangted na kada tayo. Agpapada tayo iti imatang ti Dios, ket awan pakaidumaan tayo kadakwada. Pinakawan na dagiti basbasol da, agsipod tanamati da. Apay nga rod asuoten yo ti Dios. Apay nga ipabaklayo kadagiti mamati ti awit adi na baelan dagiti kapuunan tayo, ken uray pay da tayo, nga mamati tayo amay salakan tayo babaen iti parabor ni Apo Isos. Ket kastamet ti panangisalakan kadakwada ti Dios. Nagulimag ti entero at taripnong. Demngegda kada Bernabe ken Pablo ang nagipadamag kadagiti pagilasinan ken milagro nga inaramid ti Dios kadagiti hentil babaen kadakwada. Idi malpasda nagsaumet ni Santiago. Kakabsat, Kinunana, dingin takadi. Kay palpalawag ni Simon ti panangipakita ti Dios ti panangipategna kadagiti hentil. Babaen ti panangpili na kadigiti tattao ang maipaay tinagan na. Paneknikan daytoy ti kinuna dagiti propeta. Kaas na ilana tinasantoan asurat. Agsubli akto kalpasan daytoy, kuna ti Apo. Ket bangunek manen ti pagarian ni David. Tari maanek to dagiti narba apaset na, ket palagdaek manen. Iti kasta, umayto kanyak dagiti daddumapay iti sangkatauan. Amin na hintil nga inayabak nga agbalin akukwak. Kasta ti kuna ti Apo anang ipakaammo iti daytoy iti nabayagen at tiyempo. intuloy ni Santiago, Iti panagkunak, ditay kumaparigaten dagiti hintil nga agturong iti Dios. Suratan tayo kit di ida kit ibaga tayo dagitoy. Di kay mangan kadagiti taraon ana idaton kadagiti didiosen. Lisyan nyo ti imoralidad. Di kay agsida iti saan ana padara nga animal ken iti dara. Nabayagen ana ibasbasa ti linteg ni Moises kadagiti sinagoga iti aldaw a panaginana. Ket maikaskasaba dagiti sa una iti tunggal ili. nagnanumuan dagiti apostoles ken dagiti panglakayen. Agraman ti entero nga iglesia a pumili da iti sumagmamano a lalaki iti grupo da. Ibaon da ida a kumuyog kada Pablo ken Bernabe amapan ijay Antioquia. Pinili da ti dua a lalaki a raraamen unay dagiti kakabsat. Ni Judas a managan Barsabas ken ni Silas. Kastoy ti linaon ti impaw itda asurat kadakwada. Ay ayaten mi akakabsat a hintil nga agnana dita Antioquia, Syria ken Cilicia. Nadamag mi nga imay dita ti sumagmamano a lalaki a naggapo iti grupo mi. Ket nariribo ken nagdua-dua kayo gapo kadagiti sauda. Saan mi nga imbilin akasta ti aramiden da. Isot gapo na a nagtartaripnong kami ket sangsang kamay sa kami anang pili kadagiti imbaon mi nga umay kada kayo. Kumuyog da kadapat patgen mi a Bernabe ken Pablo anang ipusta iti biag da iti panagserbi ken ni Apo tayo a Hesukristo. Ibaon mi nga rod da Judas ken Silas amang ipakaammo a personal kadagitoy nga insurat mi. Ta inkideng ti Espiritu Santo ken inkideng mi met asaan da kayo a padagsinen malaksid dagitoy nasken nga alagaden. Di kayo mangan iti kanen ana idaton kadagiti didiosen? Di kay agsida iti dara. Di kay agsida iti saan anapadara nga animal. Adaywan nyo met ti moralidad. Naimbag ti pagbanagan nyo no diyo aramidan dagitoy. Diyos ti mga salwad kada kayo. Dagitoy kakabsat yo, apostoles ken panglakayen. Naparabuatan dagiti na ibaon ket napanday ijay Antioquia. Sadyay tinipon-tipon da dagiti amin amamati sada inted kadakwada ti surat. Idi nabasa dagiti tattao ti surat napalalo ti raguda gapu kadagiti balakad alinaon na. Profeta met da Judas ken Silas. Nabayag ang nagsauda ket pinapigsada ti pakinakam dagiti kakabsat. Kalpasan ti panakipagtaeng da sadyay iti sumagmamanungal daw. Pinalubusan ken benendisyonan da ida dagiti kakabsat. Ket nagsublida kadagiti nangibaon kadakwada. Ngem nagbati da Pablo ken Bernabe ijay Antioquia. Babaen iti tulong dagiti adupay a kakabsat.
insursuro ken inkas kasabada ti sao ti Apo. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, kinuna ni Pablo ken ni Bernabe. Inta sarungkaran dagiti kakabsat iti tunggal syudad anang ikas kasabaan ta iti sao ti Apo. Kitaan ta no kasano ti kasasaad da. Kayat ni Bernabe nga ikuyog ni Juan Marcos. Ngem inkeddeng ni Pablo asaan ang nasayaat nga ikuyog da, gaputa saan ang makikadkadwa kadakwada, agingga analpas ti trabaho da no diket nagsubli, ket pinanawan na ida, ijay Pampilya. Rimswa tinabara apan nagsusupyat da, ket daytoy tigapuna ang nagsinada. Inkuyog ni Bernabe ni Marcos ket naglayag da ang nagturong ijay Chipre. Pinilimet ni Pablo ni Silas a kadwada, ket inkumit ida dagiti kakabsat iti parabor ti Dios. Sada nagluwas. Sinursurda ti Syria ken Cilicia anang pagpabilag kadagiti iglesia. Aramid Kapitulo 16. Napanpay ni Pablo ijay Derbe ken ijay Listra apag naudan ti maysa a mamati nga agnagan Timotyo. Hudyo ti inana ket may samot a mamati, ngem Griego ti amana. Pinaneknekan dagiti kakabsat ijay Listra ken Iconio ti kinaimbag ni Timotyo. Kinugit ni Pablo ni Timotyo takayat na nga ikuyog. Inaramid na daytoy gaputa ammo dagiti Hudyo nga agnaed sadyay, a Griego ti amana. Iti tunggal ili a papananda, impakaammuda kadagiti mamati ti alagaden, a nagnunumuan dagiti apostoles ken panglakayen ijay Jerusalem. Ket impaganetget da atong palenda. Iti kasta, pimigsa ti pamati dagiti kamkamang dagiti iglesia ket inaldaw nga imadu dagiti mamati. Dinalyasat da ti sakop ti Phrygia ken Galacia, ta saan a pinalubusan ida ti Espiritu Santo amang ikasaba iti mensahe iti probinsya ti Asia. Idi dumteng da iti beddeng ti Misia. Pinanggap da ti sumrek ijay Bitinia. Ngem saan manen a pinalubusan ida ti Espiritu ni Jesus. Linabasan da nga ro ti Misia ket nagtarus da ijay Troas. Iti Rabii, adda parmatan ni Pablo ket nakita nati maysa a lalaki a taga Macedonia, as itatakder nga agpakpakaasi ken kuana. Umay ka kumadya Macedonia. Kinunana, tatulungan na kami. Kalpasan ti parmatana, nagrubwat kami adagos a nagturong ijay Macedonia. Awan duadwami nga inawagan na kami ti Dios amang ikasaba iti naimbag adamag kadagiti tattao sadyay. Nagbarko kami manipod Troas ket nagtarus kam ijay Samotracia. Iti sumuno nga aldaw, simanglad kami ijay Neapolis. Manipod sadyay, imuneg kami anapan ijay Filipos. Maysa a syudad iti umuna a distrito ti Macedonia, ken sakop ti Roma. Nagyan kami iti dayta a syudad iti sumagmamano nga aldaw. Iti aldaw a panaginana, rimwar kam iti syudad ket napan kam iti igid ti karayan. Iti lugar nga impagarupmi nga adda pagkararagan. Nagtugo kami ket nakisao kami kadagiti babae a nagtataripnong sadyay. Mairaman kadagiti nagdengeg kada kami ti maysa nga aglaklako iti nangina a lupot. Lydia tinagan na ken taga Tiatira ken agdaydayaw iti Dios. Linuktan ti Apo ti panunot na ket naawatan na dagiti ibagbagan ni Pablo. Nagbunyag ni Lydia ken dagiti kabalay na. Kalpasan na, inawis na kam akunana. No namnamaen yo ang mamatiyak as ipupudno iti Apo, umay kay agdagos ijay balay. Ket saan kami ang nakapagkedked. Iti maysa nga aldaw, bayat ti ipapanmi iti diso a pagkararagan, sinabat na kami ti maysa a tagabo a balasang. Linuganan ti dakes nga espiritu amang tedken kuana, iti panakabalin amang ibaga iti mapasamak, iti masakbayan. Adu a kwarta ti matgedan dagiti apuna babaen iti panagpadles na. Sinursurot na kami kada Pablo ket impukkaw na. Adi penti ka nga tuan na Diyos dagitoy at tao. Ipakaammuda kada kayo ti dala na pakaisalakanan.
Adu nga aldaw akasta ti aramiden na agingga iti nauman ni Pablo ket sinango na ti balasang sana kinuna iti espiritu. Itinagan ni Hesukristo, ibilin ko arumwar ka iti dayta a babae. Dagos arimwar ti espiritu kenkuan. Idi makita dagiti apo ti balasang awanen ti pangpurkwartaan da, tiniliw da Pablo ken Silas. Ginuyod-guyod da ida nga impan iti plaza, sada indatag ida kadagiti opisyales ti syudad. Insaklang da ida kadagiti Romano nga agturturay. Kinunada, Hudyo dagitoy, ket ririribuken dati syudad tayo. Isursuro da dagiti ugali a maisalungasing itilintag tayo. Umili tayo iti Roma, ket di tay mabalin nga awaten ken tungpalen dagita nga ugali. rimaman dagiti tattao anang kabkabil kada Pablo ken Silas. Inuksuban ida dagiti agtuturay sada imbilin a masaplit da. Naibalod da kalpasan ti nakaro apan nakasaplit da ket nabilin ti gwardya a bantayan na ida a naimbag. Apaman a naawat na ti bilin, impan na ida iti akin uneg a pasit ti pagbaludan ket inipit na dagiti saksaka da iti kayo. Idi tumenga ti rabii agkarkararag da Pablo ken Silas ken agkankantada kadagiti himno a pagdaydayaw iti Dios. Agdengdengeg kadakwada dagiti dadduma a balod. Pagamuan nagginggened iti napigsa. Nagunggun ti entero a pundasyon ti pagbaludan. Naglukat a dagos dagiti amin a ridaw ket naikat ti kawar dagiti amin a balod. Nakariing ti agbambantay. Idi makita na ang nalukatan ti pagbaludan, impagarup na ang naglibasan dagiti balod. Iti kasta, inasot na ti kampilan na, kat papatayan na kuman ti bagina. Ngem impukaw ni Pablo, Di mo ranggasan tabagim, adda kami amin ditoy. Nagpaala ti agbambantay iti silaw. Sumrek adagos iti ayanda kat agtagtagerger iti buteng ang nagrukbab iti sakaanan da Pablo ken Silas. Kalpasan na, inruar na ida. Apo, anya ti rumbeng nga aramidek tapno may salakanak? Sinaludsod na, kinunada. Mamati ka ken ni Apo Jesus, ket may salakan kanto, sika ken ti familyam. Inlawlawag da ken kuana ken iti amin nga adda iti balay na ti mensahe maipapan iti Apo. Iti daytamot lang nga oras iti rabii, nupay naladawen, innala na ida sana binugwan dagiti sugsugat da. Dagos anabunyagan da asa nga pamilyaan. Iniyawid na da Pablo ken Silas sana pinakan ida. Nagraguda asa nga pamilyaan agsipod tamamatidan iti Dios. Kabigatan na, imbilin dagiti agtuturay kadagiti pulis akunada. Parwarin nyo dagijay at tao. Iti kasta, imbaga ti agbambantay iti pagbaludan ken ni Pablo. Imbilin dagiti agtuturay a mapalubusan kayon. Rumwar kayo nga ruden ket pumanaw kayo asitatal na. Ngem kinuna ni Pablo kadagiti pulis, Nupay awan nasarakan da abasol mi, pinasaplit da kam iti sangwanan ti adu at tao, idinto nga umili kam iti Roma. Kalpasan na, pinaibalod da kami. Ita, kayat da kami apapanawen iti nalimad. Saan amabalin? Dagitimot lang agtuturay ti umay mangirwar kada kami. impadamag dagiti pulis dagitoy asao kadagiti agtuturay. Nagbuteng da idi madamag da nga umili iti Roma da Pablo ken Silas. Isut gapuna anapanda nagpadispensar kadakwada. Inruwarda ida iti pagbaludan sada dinawat a pumanaw da iti dayta a syudad. Rimwarda Pablo ken Silas iti pagbaludan ket nagtarus da iti balay ni Lydia. Sadyay, nadanon da dagiti kakabsat iti pamati ket pinapigsada ti pakinakam da babaen iti balakad da. Kalpasan na, pimadaw da iti syudad. Aramid, Kapitulo 17. Sinursur da Pablo ken Silas ti Amphipolis ken Apolonia, ket dumteng da ijay Tesalonica, ayan ti maysa a sinagoga dagiti Hudyo. Kas iti masansan nga aramiden ni Pablo,
napan iti sinagoga. Ket iti las-o ti 3 nga aldaw a panaginana, nakisarsarita kadagiti tattao. Inaramat na dagiti nasantuan na sursurat, iti panangilawlawag ken panangipanaknek na, a masapul nga agsagaba ken agungar ti Kristo. Daytoy Jesus nga ipakaamok kada kayo, Kinunana, isu ti Kristo. sumagmamano kadakwada tinamati a pudno ti sauna, kimmadwada kada Pablo ken Silas. Kastamat ti adu a Griego nga agdaydayaw iti Dios, ken adu kadagiti nalalatak a babae iti kagimungan. Ngem nagilem dagiti Hudyo. Inurnong da dagiti bulakbol iti kalkalsada, sada ng parnuay iti riribok iti syudad. Rinaut da ti balay ti maysa a taong agnagan iti Hason. Tabirbiruken da Pablo ken Silas tapno idatagda ida kadagiti tattao. Idi saan da a masarakan dagiti dua, inulod da ni Hason agraman sumagmamano a kakabsat. Impanda ida iti saklang dagiti opisyales ti syudad. Mangriribok dagitoy at tao iti sa dinuman a papananda. Impukpukaw da. Ita imay da ditoy siyudad tayo. Ket pinadagos ida ni Jason iti balay na. Isuda amin, salsalo nga singan da dagiti lintag ti emperador. Kunkunada nga adda sa bali nga ari amanagan Jesus. Kasta unay ti panakariribok dagiti tattao ken dagiti turayen ti syudad a nakangngeg iti daytoy. Sakbay a napalubusan ni Hason ken dagiti dadduma kakabsat, pinagfiansa ida dagiti agtuturay. Apaman ademteng ti Rabii, imbaon dagiti mamati da Pablo ken Silas ijay Berea. Idi makasangpet da sadyay, napanda adagos iti sinagoga dagiti Hudyo. Man nakaawat dagiti taga Berea. Saan da akas kadagiti taga Tesalonica. Sigagagarda ang nagdengeg iti mensahe. Inaldaw nga adalanda dagiti nasantuan a sursurat, tapno amwanda no pudno matlaeng ti sasawen ni Pablo. Adu kadakwada tinamati agraman ti adu a Griego. Dagiti mararaem a babae ken lalaki iti kagimungan. Ngem idi madamag dagiti Hudyo ijay Tesalonica nga ingkasabamot ni Pablo ti sao ti Dios ijay Berea. Napanda sadyay ket sinugsugan da dagiti tattao amang riribok. Dinagdagos dagiti kakabsat nga imbaon ni Pablo amapan iti igid ti baybay. Ngem nagbati da Silas ken Timoteo. Sumagmamano a lalaki tinangitulod ken ni Pablo ijay Atenas. Sakbay a nagsubli ijay Berea. Imbilin ni Pablo kadakwada. Masapol a sumurot kanyak da Silas ken Timoteo iti kabiitan at tiempo. Baya ti panaguray ni Pablo kada Silas ken Timoteo ijay Atenas, napalalo ti panakariribok na gapu iti kaado ti didusen a nakita na iti syudad. Iti kasta, iti sinagoga, nakisarsarita kadagiti Hudyo ken kadagiti hentil nga agdaydayaw iti Dios. Inaldaw met a kinasauna dagiti tattao a maisarong iti tiyandaan. Nakisupyat met ken kuana dagiti mamaestro nga Epicoryo ken Estoico. Kinuna ti sumagmamano kadakwada. Anya ti salsalawasawon daytoy agin sisiri ba tao? Kinunamo ti dadduma. Kasla sa bali a Diyos ti kaskasabana. Kinunada daytoy agsipod ta ikaskasaba ni Pablo ti maipapan ken ni Jesus ken iti panagungan. Inawis da ni Pablo ket inkuyog da iti taripnong ti konseho ti syudad amaw awagan iti Areopago. Kayat mi nga amon daytoy baro a panursuro a sarsaritaam. Kinunada. Karkarna dagiti sasawem ket kayat mi amaamuan ti kaipapananda. Magustuhan dagiti taga Atenas ken dagiti gangganaet nga agnanaed sadyay ti agsarsarita ken agdengdengeg kadagiti kabarbaro a banag. Timakder ni Pablo iti sangwanan ti Areopago ket kinunana kadagiti taga Atenas. Makitak a religyoso kayo iti amin a banag. Ta iti panagpasyar ko iti syudad yo, ken panakakitak kadagiti disso a pagdaydayawan nyo. Nasaragak ti maysang altar a nakaisuratan ti kastoy. Maipaay iti Diyos a di amam mo. Nupay diyo amamu dayta a pagdaydayawan nyo. Isu ita ti ipakaamok kada kayo. Ti Diyos a namarswa iti lubong ken kadagiti amin alinaon na.
Isu ti Apo ti langit ken daga. Saan nga agnaed kadagiti templo nga aramid ti tao. Di namot masapol ti anyaman nga ited ti tao, babaen iti panagserbi na kinkwana. Ta isu ti mangted iti biyag iti amin a parswa, ken iti isu amin a banag. Pinarswana ti amin akita ti puli iti sangkatawan. Ket pinagnaed na ida iti amin a paset ti daga. Isu a mismo ti mangikadeng kadagiti tiyempo, ken pagpatinggaan dagiti disso a pagnaedanda. Inaramid na daytoy tapno sapulen da ti Dios. Bareng no masarakan da bayat ti panagar-arikap da amang pirok kenkwana. Nupay kasta, saan nga adayo ti Dios iti oray siya sinuman kadatayo. Takastay kunadan, agbiag, aggunay, ken adda tayo kenkwana. Kas iti kuna ti sumagmamano aman naniwyo, tauray da tayo, anak namat. Yan tangay ta anak na tayo ti Diyos. Di tay kuma ipagarop nga umasping ti Diyos iti ladawan a balitok, wenno pirak, wenno bato a sinukog ti kinalaing ken kabailan ti tao. Pinalabas ti Diyos dagiti tiyempo adi pan nakaammo kenkwana ti tao. Ngem ita, bilinin na ti amin at tao at talikudan da ti kinadakas da. Taintuding na ti aldaw a panangukom nanto asililintag iti entero alubong, babaen iti pinili na a tao. Inted na ti pamanagnak kadagiti amin at tao, babaen iti panang pagungar na iti dayta at tao. Idi mangegda ang nagsao ni Pablo may papan iti panagungar tinatay. Rinabrabak ti sumagmamano kadakwada, ngem kinunamo ti dadduma. Kayat mi ti dumngeg tumanen ken ka may papan iti daytoy. Iti kasta, pinanawan ni Pablo ti taripnong. Adda dagiti na alukoy na kat namati da. Mairaman kadakwada ni Dionisio a kameng ti Areopago, ken ti maysa a babaeng agnagan Damaris. Ket adda pay dagiti dadduma a namati. Aramid Kapitulo 18. Kalpasan daytoy, pimanaw ni Pablo ijay Atenas ket nagturong ijay Corinto. Nasarakan na sadyay ti maysa a Hudyo nga agnagan Aquila, anayanak ijay Ponto. Kagapgapo ni Aquila ijay Italia, agraman ni Priscilla nga asawa na, agsipod ta pinapanaw ni Emperador Claudio dagiti amin a Hudyo ijay Roma. Sinarungkaran ni Pablo ida, ket nakipagnaed ken nakipagtrabaho kadakwada, iti panagaramid iti tolda, tagpapadada iti pagsapulan. Iti tunggal aldaw a panaginana, nakilinawag iti sinagoga, ket inkagumaan na ang maalukoy ang mamati dagiti Hudyo ken Griego. Idi sumangpet da Silas ken Timoteo ang nagapu iti Macedonia, impamaysa ni Pablo ti panangas kasabana, ket nangted kadagiti pamaneknek kadagiti Hudyo ani Jesus iso ti Kristo. Ngem idi supringen ken pagsasawanda, winagwag na ti tapok iti pagananay na ket kinunana. No saan kayo a may salakan, da kayo ti akimbasol, saan asyak. Manipod ita, panawan kayon ket innak mga saba kadagiti hintel. Pinanawan na ida ket napa nakipagtaeng iti balay ti maysa a hentil, nga agnagan Tisyo Justo ang managdaydayaw iti Dios. Adda ti balay na iti abay ti sinagoga, namati met iti apo ni Crispo a pangulo ti sinagoga agraman ti familyana. Adu pa iti namati ket nabunyagan kadagiti taga Corinto, anakangeg iti inkasaba ni Pablo. Iti maysa a rabii, adda parmata ni Pablo. Kinuna ti apo kenkwana, Di ka agbuteng. Ituloy mo latta ti agsao, ket di ka maupay. Taadtaak ken ka. Awanto ti mangranggas ken ka. Agsipod taado ti tao iti daytoy a syudad. May saket gudwa atawon ang nagyan ni Pablo ijay Corinto anang isursuro kadagiti tattao iti maipapan iti sao ti Dios. Idi maisaad ni Galion a gobernador iti Akaya, nagtataripnong dagiti Hudyo. Tiniliwda ni Pablo sada insaklang iti pangukuman. Goy-goyogoyen daytoy alalaki dagiti tattao.
Tapno agdayaw da iti Diyos iti wagas ang maikontra iti lintigmi. Kinunada, ngem idi agsao kuman ni Pablo, kinuna ni Galion kadagiti Hudyo, no may panggap iti panagsalungasing, wano dakas nga aramid, at da kumakarbengak, adom ngagkada kayo. Ngam tangay tada ito'y kat may salaang asupyat, may papan kadagiti sao kan nagnagan, kan itilintag amay aplikar la kada kayo. Da kayo ti mangrisot, saan asyak ti mangadeng no anya ti dakas, kan no anya ti naimbag. ket pinapanaw na ida iti pangukuman. Tiniliw da nga ro ni Sostenes a pangulo ti sinagoga, sada kinabil-kabil iti sangwanan ti pangukuman. Ngem saan nga inkaskaso ni Galion. Nakipagtaeng ni Pablo kadagiti kakabsat ijay Corinto. Kalpasan ti adung aldaw, nagbarko a kadwada Priscilla ken Aquila a nagturong ijay Syria. Sakbay a naglayag da manipod Cencrea, nagpakalbo ni Pablo ta adakari a sinapataan na. Nemteng da ijay Epeso a nangibatyan ni Pablo kada Priscilla ken Aquila. Semrek iti sinagoga ket nakisinupyat kadagiti Hudyo. Indawat na kenkwana nga agbayag kumasadyay, ngem saan nga imannugot. Ngem idagpakada da kadakwada, kinunana. No ipalubos ti Diyos, agsubli akto kada kayo. Naglugan iti barko ket nagluwas manipot Efeso. Apaman na simangpot ijay Caesarea, simangat ijay Jerusalem ket kinablaawan na ti iglesia sa naglayon ijay Antioquia. Pimanaw manen kalpasan iti panagyan na sadyay iti sumagmano nga aldaw. Nagsubli ijay Galacia ken Phrygia. Sinursur na dagitoy aluglugar ket pinapigsana ti pakinakam dagiti amin a mamati. Dumteng ijay Efeso ti maysa a Hudyo a nayanak ijay Alejandria. Apolos tinagan na. Nalaing agpitla ken adu ti ammunang maipapan kadagiti nasantuan a sursurat. Nasursuruan iti dalan ti Apo. Sigaganetget a nagsao ket awan nagkurangan ti panangisuro na iti maipapan ken ni Jesus. Nupay kasta, tilaeng panamunyag ni Juan ti ammuna. Si tuturod a nagsao ijay sinagoga. Idi mangeg da Priscilla ken Aquila, inawis da ni Apolos iti balayda ket inlawlawag da ang naimbag ken kuana ti dalan ti Dios. Inkedeng ni Apolos ti mapan ijay Akaya. Tinulungan dagiti mamati ijay Efeso ket nagsurat da kadagiti kakabsat ijay Akaya, tapno awaten da ni Apolos. Idi addan sadyay, dakkel ti naitulong na kadagiti nagbalin ang mamati babaen iti parabor ti Dios. Ta si bibileg ang nakidibati kadagiti Hudyo iti plaza, ken inabak na ida. Babaen kadagiti nasantuan a sursurat, pinanaknakan na ani Jesus isu ti Kristo. Aramid Kapitulo 19. Baya ti kaaddan ni Apolos ijay Corinto, dinaliyasat mo't ni Pablo dagiti nasagsek a lugar ti probinsya. Idi dumteng ijay Efeso, nasarakan na ti sumagmamano nga adalan. Inawat yo ka din ti Espiritu Santo, idi nagbalin kayo a mamati? Sinalunsod na kadakwada. Saan? Insungbat da. Di mi pa nangdangeg nga adda Espiritu Santo. Kinuna ni Pablo. Anya nga rod akita ti bunyag ti inawat yo? Ti panamunyag ni Juan. Insungbat da. Kinuna ni Pablo. Ti panamunyag ni Juan maipaay kadagiti agbabawi, kadagiti basulda. Imbaga ni Juan kadagiti tattao, amasapol apatyenda ti sumarunukin kuana, nga iso ni Jesus. Idi nangegda daytoy na bunyagan da itinagan ni Apo Jesus. Impatay ni Pablo ti ima na kadakwada, ket bimmaba ti Espiritu Santo kadakwada. Nagsauda iti naduma-duma a pagsasao, ket impakaamuda met ti sao ti Dios. Agsangapulo ket dua dagitoy a lalaki. 3 a bulan anapnapan ni Pablo iti sinagoga. Iti sangwanan dagiti tattao, si tuturod na nagsao ka nagilawlawag ka ng guy-guyugoy kadakwada, apudno ti sasawon na may papan iti pagarian ti Dios. Ngem adadagiti nasukir kadakwada, ket dida namati. Linalais da ti dalan ti Apo iti sangwanan ti entero a grupo. Isut gapuna a pimanaw sadya ni Pablo akadwana dagiti adalan.
Inaldaw ang makin-inadal iti pangisursuruan ako kwa ni tirano. Nagtuloy daytoy iti lasod iti 2 atawen. Ket nangeg dagiti amin ang Hudyo ken Hentil nga agnanaed iti probinsya ti Asia ti mensahe maipapan iti Apo. Nagar-aramin ti Dios kadagiti nakaskas daw a milagro, babaen iti panangaramat na ken ni Pablo. Uray dagiti panyo ken apron nga inaramat na, naipanda kadagiti masakit, napaimbag daket napaksyat da dagiti dakes nga espiritu kadakwada. Ada sumagmamano nga agpaspasyar a Hudyo, ket namakpaksyat damet kadagiti dakes nga espiritu. Pinadas da nga aramaten tinagan ni Apo Jesus. Kun kunada kadagiti dakes nga espiritu. Itinagan ni Jesus nga ikaskasaba ni Pablo, bilinan kayo arumwar iti dayta a tao. Mairaman kadakwada dagiti 7 a lalaki nga anak tinangato apadi dagiti Hudyo nga agnagan Seva. Ngem kinuna ti dakes nga espiritu kadakwada, Amamuk ni Jesus, ket amamukmet ni Pablo. Ngem siya sino kayo? Dinarup ida ti tao alinuganan ti dakes nga espiritu, ket kasta unay ti panagkabkabil na kadakwada agingga a naparmek na ida. Lamo-lamo ket sugat-sugat da a nagtartaray a rimwar iti balay. Nadamag dagiti amin a Hudyo ken dagiti Hentil nga agnanaed iti Efeso tinapasamak. Napnuan da amin iti buteng ket ad-addamanen nga intanok da tinagan ni Apo Jesus. Adu kadagiti mamati ti imay ket silalatak nga inaklon ken impudno da dagiti kakastoy nga inaramid da. Adu kadagiti managsalamangka tinagurnong kadagiti libro da sada pinuuran iti sangwanan ti amin a tao. Aganay a 50,000 abagi ti pirak tinakwentada agatad dagiti libro. Iti kasta nagsaknap ken bimileg ti sao ti Apo. Kalpasan dagitoy a pasamak, inkedeng ni Pablo tagdalyasat ijay Macedonia ken Akaya, sakbay a mapan ijay Jerusalem. Inton aggapuak ijay Jerusalem, kinunana, masapol nga inakmet kitaen ti Roma. Imbaon na nga rod a Timoteo ken Erasto, 2 kadagiti katulungan na, amapan ijay Macedonia, idinto ang nagtaengpay basit ijay probinsya ti Asia. Iti dayta a tiyempo, timao tinakaro ariribok ijay Efeso gapu iti dalan ti Apo. Ada platerong agnagan Demetrio. Agar aramid iti babasit a pirak asinan templo ni Artemis a Diosa. Ket nawadwa ti mataggadan dagiting mangmangged iti daytoy a negosyo na. Inumong ni Demetrio dagiti amin at trabahador na ken dagiti padana a platero ket kinunana kadakwada. Kakadwa, amoyo adaytoy at trabaho ti pagrangayan tayo. Makita ken mangyegyo a mismo ti aramiden dayta a Pablo. Kun kunana asaan a Dios dagiti didyosen nga aramid ti tao, ket adon ti nakumbinsir na amamati a pudno ti ibagbagana. Saan laeng aditoy Efeso, no di pay ket iti isu amin a lugar iti probinsya ti Asia. Ngarod agpeggad tayo. Dakes to ti pakasarsaritaan daytoy a pagsapulan tayo, ket saanton araemen dagiti tattao ti templo ni Artemis. Saan danton nga ibilang ana indaklan daytoy a Diyosa. Ti Diyosa a pagrukbaban iti amin nga Asia, ken iti sangalubongan. Idi mangegda daytoy, nakapungtot da ket inriaw da. Agbiag ni Artemis! Agbiag ni Artemis ti Efeso! Nabuak ti entero a syudad. Ket imad-adu at tattao ti nagririyaw. Ginamatan dagiti tattao ti 2 a taga Macedonia. Dagayo ken Aristarco a kakadwa ni Pablo. Inulod-ulod da nga impan dagitoy iti auditorium ti plaza. Kayat ni Pablo ti mapan iti sangwanan dagiti tattao ngem saan a pinalubusan dagiti mamati. Pinaibagamet ti sumagmamano agagayem na anangatong agturay iti probinsya asaan kumang agparparang iti auditorium. Kabayatan na naariwawa ti umong tagigidjat ti yikikes dagiti tattao. Ket kadwan na kadakwada ti saan a makaamuno apay nga addada sadyay. Impagarup ti sumagmamano at tattao nga aramid daytoy ni Alejandro. Agsipot ta pinauli dagiti Hudyo iti sangwanan. Sinenyasan ida ni Alejandro tapno agpalawag kuma. Ngem idi mabigbig da a Hudyo,
sangsang kamaysada anang ipukpukaw iti las-o ti dua nga oras. Agbyag ni Artemis! Agbyag ni Artemis ti Efeso! Kamaudyanan na napagtalnamot lang ida ti sekretaryo ti syudad. Kakabsat at taga-Epeso. Kinunana, Ammuyo amin at isyudad ti Efeso, ti mga aywan iti templo ni Artemis, anaindaklan a Diyosa, ken itinasantuan a bato a nagtinag manipod langit. Awan ti makailibak iti daytoy. Ngarod, masapol nga agtalna kayo, ket di kay agdarasudos. Enyegyo ditoy dagitoy alalaki, nupay awan tinakawan da a templo, wenno insauda a maikontra iti Diyosa tayo. No adda pangidaruman da Demetrio ken dagiti platero na iti siya sinuman, adda dagiti aldaw a silulukat ti pangukuman, ket adda dagiti agturay a mangukom. Sadyay ti pagidarumanda. Ngem no adda sabali a masapulyo, masapul nga usigen dayta ti taripnong dagiti umili. Tamabalin a maidarumtay iti panangriribok, gapu iti napasamak itang aldaw. Awan pagpambartay iti daytoy ariribok, ket awan met mairason tayo. idi maisaunan daytoy, pinagawid na dagiti tattao. Aramid, Kapitulo 20. Idi agsardengan tiriribok, inumong ni Pablo dagiti mamati, ket kalpasan ti panagsauna akas pamaregta na kadakwada. Nagpakada sa pimanaw a nagturong ijay Macedonia. Sinursur na dagitoy aluglugar. Pinarparegta na dagiti tattao iti adu a pamagbaga. Dimteng ijay Gresya, 3 a bulan na sadyay. Nakasaganan amapan ijay Syria, idi naamuan na nga isiksikat dagiti Hudyo. Daytoy ti gapo a napanunot na tagsubli a lumasat ijay Macedonia. Kimuyog kenkwana ni Sopatro nga anak ni Piro at taga Beria. Kimuyog met da Aristarco ken Segundo at taga Tesalonica. Ni Gayo at taga Derbe. Ni Timoteo agraman da Tikiko ken Trofimo iti probinsya ti Asia. Imunada ket inuray da kami ijay Troas. Kalpasan ti piyesta ti tinapay nga awan libadura na, nagbarko kami manipod Pilipos iti las-od ti 5 nga aldaw. Ket nadanon mi ida ijay Troas. Nagyan kami sadyay iti makadomingo. Iti umuna nga aldaw ti lawas, nagigimong kami tapno rambakan mi ti panakapispisi ti tinapay. Nagsaon ni Pablo kadagiti tattao, ket saan na nagsardeng agingga iti tinga ti rabi. Pumanaw ngamin iti kabigatan na. Adu ti silaw iti aking ngato a kwarto a nagtataripnungan mi. Ada maysa a baro nga agnagan Eutico a nakatugaw iti tawa. Agdungdungsan ni Eutico baya ti panagsaon ni Pablo. Idi nakaturog iti nairot, natnag iti daga manipot iti maikatlo akad saaran. Natay nga inakop da. Ngam imulog ni Pablo ket nagtaray a nangarakop ken kuana. Di kay agdanag. Kinunana, si bibiyag pailaan. Imuli manen ni Pablo, pinisi na ti tinapay sa nangan. Kalpasan na, nakisarsarita kadakwada agingga iti aglawag sa pimanaw. Kinuyog da nagawid ti agtutubo. Kasta unay ti panakabang arda. Imuna kami ang nagrubuat ket nagbarko kami ang nagturong ijay Ason apang dagasan mi ken ni Pablo. Kasta timbaga ng kada kami agsipod ta magmagna ang mapan sadyay. Idi agkikita kam ijay Ason, pinalugan mi iti barko ket nagturong kami ijay Miteline. Intuloy mi tinaglayag ket iti sumuno nga aldaw, sing mangpet kam iti Balasew ti Tio. Kalpasan ti maysa nga aldaw, dimtem kam ijay Samos. Kabigatan na, nakadanom kam ijay Mileto. Inkadeng ni Pablo asaanon a dumaga si ijay Efeso, tapno saan a mataktak ijay probinsya ti Asia. Maganatan ngamin a dumanon ijay Jerusalem. Ket no adapan nakabalin na, sumangpet ijay iti kaaldawan ti Pentecostes. Idi adda ni Pablo ijay Mileto, pinayaban na dagiti panglakayen ti iglesia ijay Efeso.
idi sumangpet da kinunana kadakwada. Ammuyo no kasano ti panangibukbuk ko iti amin a panawon ko iti panagyan ko kada kayo. Manipod pay idi umuna nga aldaw, abim maddekak iti probinsya ti Asia. Si papakumbabaak a nagtrabaho akas adipen ti Apo. Ket adu alulwak ti nagarubos, kadagiti tiyempo ti adu arigat alinakam ko. Gapo kadagiti panangisikat dagiti Hudyo. Ammo yumet adyak empaidam ti anyaman a makatulong kada kayo. Bayat ti panangas kasabak, ken panangisurok kada kayo iti publiko, ken kadagiti balbalayo. Binalaagak dagiti Hudyo, ken dagiti Hintil, amasapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da, ket agturong da iti Diyos, ken mamati da ken ni Apo tayo a Jesus. Itang rod, agtulnugak iti Espiritu Santo. Mapanak ijay Jerusalem, nupay jak ammo ti mapasamak kanyak sadyay. Ammuklaeng nga iti amin a syudad, iparparik na ti Espiritu Santo, nga agururay kanyak ti pagbaludan, ken ti pannakaparigat. Ngem saan anasken no agbiagak man wenno matayak. Matungpal ko lakit di ti nakaibaunak, ket mailipas ko ti trabaho nga inted kanyak ni Apo Jesus. Ti panangiwaragawag ko iti naimbag adamag, may papan iti parabor ti Diyos. Inkas kasabak ti pagarian ti Diyos kada kay amin. Ket ita, ammok nga awanton kada kayo ti makakita kanya. Isot gapo na nga ita nga aldaw iti sangwanan ti Diyos. Isa patak ano adda mapukaw kada kayo. Saan asyak ti akimbasol. Tadyak nagliway anang ipakpakaammo kada kayo iti amin apanggep ti Diyos. Annadan nyo nga rod ti bagbagiyo, ken ti amin nga arban nga impaaywan ti Espiritu Santo kada kayo. Wen, aywanan nyo ti iglesia ti Diyos, aginatang na babaen iti dara ti anak na. Ammok nga inton awanakon, umayto kada kayo dagiti narungsot alubo, ket didan tumamingga no dida madangran ti arban. Sanla adayta, dumteng to ti tiyempo nga agsao iti ulbod ti sumagmamano kada kayo, tapno sumina dagiti mamati, ket sumurot da kadakwada. Ngarod, agannad kayo ket laglagipen nyo nga aldaw ken rabii, iti baet ti adu a panagsagabak, asinursurwan kay amin iti lasod ti tallo atawen. Ket ita, italekay iti Diyos ken iti parabor na, ang makaparangay ken makaited kadakay iti bendisyon, ngayon sagana na kadagiti amin at tao na. Diyak tinarigagayan nga alaen ti pirak, balitok wenno pagan-anay ti siya sinuman. Da kayo amismo, ammuyo ang nagtartrabaho ket tinaged ko ti umunay a kwarta nga inggatang ko kadagiti masapsapul mi nga agkakadwa. Iti kastoy, impakita kada kayo, ababaen iti napasnek a panagtrabaho, masapol at tulungan tayo dagiti nakapoy. Laglagipen tayo ti kinuna ni Apo Jesus. Nagasgasat ti mangted, ngem ti umawat. Idi na isaon ni Pablo dagitoy, nagparentumeng da amin ang nagkararag. Nagsasangit da amin ang nangapungol ka nangagag ken kuana. Maladingitan da unay iti sauna adidan to makita. Kalpasan na intulud da iti barko. Aramid, Kapitulo 21. Nagpakada kami kadakwada. Nagbarko kami adimteng ijay Koos. Iti sumunong aldaw, dimanon kam ijay Rodas, ket manipod sadyay, nagturong kam ijay Patara. Sadyay nasarakan mi ti barko amapan Penesia, ket isut nagluganan mi apimanaw. Dimtem kam iti lugar apakatanawagan mi iti Chipre. Naglayag kam iti abagatan na agingga ijay Syria. Simanglad kam ijay Tiro apagdiskargaan ti barko.
Binirok mi sadyay ti sumagmano a mamati, ket idi nasarakan mi ida. Nakidagos kami kadakwada iti makadomingo. Babaen iti panangidalan ti Espiritu, imbagada asaan kuma amapan ni Pablo ija Jerusalem. Ngam idi malpas ti panakipagtaeng mi kadakwada, pimanaw kami ket intuloy mi tinagbiyahe. Intulod da kam dagiti adalan agraman dagiti asawa ken anak da. Agingga iti ruwar ti syudad. Nagparingtumeng kami amin iti igid ti baybay ket nagkararag kami. Kalpasan na, nagpipinnakada kami sakam limugan iti barko. Nagawid dametten. Intuloy mi tinagbiyahe manipot Tiro agingga ijay Tolimaida. Kinablaawan mi dagiti kakabsat sadyay. Nakipagyan kami kadakwada iti maysa nga aldaw. Iti sumuno nga aldaw, nagluwas kami ket dimtem kam ijay Caesarea. Sadyay nakidagos kam iti balay ni Felipe nga ebanghelista. Maysa kadagiti 7 a lalaki a napili idi ijay Jerusalem. Adda upat nga anak na ababalasang amang iwarwaragawag iti sao ti Dios. Baya ti panagyan mi sadyay iti sumagmamano nga aldaw. Singmangpet ti maysa a propeta nga agnagan Agabo. Naggapo ijay Judea. Imay kada kami sana innala ti barikas ni Pablo. Ginalutan ni Agabo dagiti saka ken ima namutlaeng ket kinunana. Daytoy ti kuna ti Espiritu Santo. Kasto ito ti panangrepet dagiti Hudyo ijay Jerusalem, iti aking barikes iti daytoy. Ket yawat da kadagiti hentil. Apaman anangeg mi daytoy, impakpakaasimi agraman dagiti tattao sadyay asaan kuman amapan ni Pablo ijay Jerusalem. Ngem kinunana, Apay as sangitandak, apay apagladingiten nyo to'y puso, sa anak la as sasagana amarpet, si sasagana akpay amatay ijay Jerusalem, gapo kini Apo Isus. Di mi mabawing tinakam na, isut gapo na nga insardeng men ti manguyuyot ken kuana. Maaramid kuma ti pagayatan ti Apo. Kinunami, kalpasan ti sumagmano nga aldaw a panagtaeng mi sadyay, inrubwat mi dagiti alikamin mi, ket nagturong kam ijay Jerusalem. Kimuyog kada kami ti sumagmamano nga adalan at taga Caesarea. Intulod da kam iti pagdagusan mi, iti balay ni Nason at taga Chipre. Maysa a mamati manipod pay iti damo. Siraragsak dagiti kakabsat as simabat kada kami, idi sumangpet kami ijay Jerusalem. Iti sumuno nga aldaw, kimuyog ni Pablo kada kami as simangrungkar kini Santiago. Adamot sadyay dagiti amin a panglakayen ti iglesia. Kinablaawan ida ni Pablo ket sinarita na kadakwada ti amin nga inaramid ti Dios kadagiti hentil, babaen iti panagserbina. Kalpasan ti panagdengeg dagiti tattao ken ni Pablo, inday dayaw da ti Dios. Kinunada kenkuana, Kabsat, amom daytoy. Rinibo dagiti Hudyo ang nagbalin ang mamati ket napasnekda nga agtulnog iti linteg. Nadamdamag da ka. Isursurum ka no dagiti Hudyo nga agnanaed iti lugar dagiti hintil abay anda kuma ti linteg ni Moises. Ibagbagampay kano kadakwada adita pakugit dagiti anak da wenno sumurot ka dagiti ugali dagiti Hudyo. Maamuan da a maamuan asimang petkan. Anya ti aramidem. Kastoy ti kayat mi nga aramidem. Adda upat a lalaki ditoy a nagsapata. Kuyugem ida ket agigiddan kayo ang manganong iti seremonya ti panakadalos. Bayadam ti magastuda tapno mabalinda ti agpakuskos. Iti kasta, maamuan ti amin nga awan gayam ti kinagpayso ti damagda maipapankeng ka. No di ket agbiabiyag ka akas mayanurot iti linteg ni Moises. Ngem no maipanggep kadagiti hentil a nagbalin a mamati, insurat min kadakwada ti nagnunumuan tayo. Masapol adida mangan kadagiti kanen, anaidaton kadagiti diodyosen, wenno iti dara wenno kadagiti saan anaipadara nga animal. Insurat mi pay masapol aliklikan da ti immoralidad. Inkuyog nga rod ni Pablo dagiti lalaki, ket iti sumuno nga aldaw, inaramid da ti seremonya ti pannakadalos. Kalpasan na, simrek iti templo
ket impakaamuna no manong nga aldaw ti palabasen sa agibos ti aldaw ti pannakadalos. Isunto ti pannakaidaton ti sagot a maipaay iti tunggal maysa kadakwada. Dandanin malpas ti naituding apito nga aldaw ket adda ni Pablo iti templo. Sumagmamano a Hudyo at taga-probinsya ti Asya ti nakakita kenkwana sadyay. Dinurugan da dagiti tattao ket tiniliwda ni Pablo. Lanlaki at taga-Israel, impukkaw da. Tumulong kayo. Daytoy ti tao nga agsursursur iti amin a lugar. Isursuro na nga awan serserbi dagiti Israelita, tilinteg ni Moises ken daytoy a templo. Ita, nang iserrekpay kadagiti hentil iti templo, ket tinulawan na daytoy na santuan adiso. Kinunada daytoy ta nakita da ni Trofimo at taga-Efeso a kadwa ni Pablo iti syudad. Ket impagarup da nga inserrek na iti templo. Rimswa ti riribok iti intero a syudad. Nagtataray nga imay dagiti tattao manipot iti naduma-duma a lugar. Ginammatanda ni Pablo sada ginuyod-guyod nga inruar iti templo. Ket dagos a narikpan dagiti ridaw ti templo. Papatayen kuman dagiti tattao ni Pablo, idi maipadamag iti komandante ti buyo ti Roma nga adda riribok iti intero a Jerusalem. Dagos ang nangala ti komandante iti sumagmamano nga opisyales ken soldado. Ket nagdardaras da anapan iti ayan dagiti tattao. Idi makita ida dagiti tattao, insardeng da ti panagkabkabul da ken ni Pablo. Imasidag ti komandante ken ni Pablo. Tiniliw na sana imbilan a maripet iti dua a kawat. Siya sino daytoy a tao? Sinaludsod na. Anya ti inaramid na? Agigidya ti ririyaw dagiti tattao. Agsipod ta di da maawatan ti komandante ti pudpudnoan na pasamak gapu ti ariwawa. Binilin na dagiti soldado na nga ipanda ni Pablo iti kwartel. Idi makadanon da iti agdan, inawit da ni Pablo agsipod ta napalalo ti pungtot dagiti tattao. Ta sumursurot da amang ngikikes iti panakapapatay na. Idi dandanida iserrek ni Pablo iti kwartel. Kinunana iti komandante, Addaman ibagakin ka, Makasao kamot gayam iti Grego. Kinuna ti komandante, Saan nga rod asikaday di taga-Ehipto? Anang ipangulo iti ialsa itay saan pay anabayag. Impanguluan na ito 4,000, nakaarmas alalaki anapan iyaletang. Simungbat ni Pablo, Hudyo ak anayanak ijay Tarso, iti Cilicia. Ket umili ak iti nalatak a syudad. Pangaasim tapalubusan nak nga agsao kadakwada. Pinalubusan ti komandante. Ti makder ni Pablo iti agdan sana sinenyasan dagiti tattao nga agulimag da. Ket idi nagulimag da, nagsao kadakwada iti Hebreo. Aramid Kapitulo 22. Makida ken kakabsat, denggen nyo kadi ti panangipalawag ko iti kalintagak. Idi mangagda ngagsasao iti Hebreo, adda nagulimag da. Intuloy ni Pablo, Hudyo ak anayanak iti Tarso iti Cilicia. Ngem di makkelak ditoy Jerusalem akas adalan ni Gamaliel. Nainget ti pannakaisurok iti pannursuro ti lintag dagiti kapuunan tayo. Napasne kakmet ngagsirsirbi iti Diyos, akas kada kayo nga adda dito itangal daw. Indadanas ken pinapatay ko dagiti sumursurot iti daytoy adalan. Pinatiliw ken pinaibalod ko ida. Lalaki man wenno babae. Mapaneknekan ti kangatuan na padi, ken dagiti kamkameng ti Sanhedrin apodno ti ibagbagak. Inikandak pay nga rod idi iti sursurat nga agpaay kadagiti kakabsat a Hudyo ijay Damasco. Ket napanak sadyay amang tiliw kadagitoy at tao, ken mangyeg kadakwada asikakawar ditoy Jerusalem, tapno madusada. Idi dandani akon makadanon ijay Damasco, iti agarop ting nga ti aldaw. Pagamuan tadda naranyag alawag ang naggapot langit anang silnag kanyak, ken ti aglawlaw ko. Napasagak iti daga,
ket nangeg ko ti maysa at timek anag ko na kanyak. Saulo, Saulo, apay nga idadanesnak? Siya sino ka, Apo? Sinalodsod ko. Siyak ni Jesus at taga Nazaret, ngayon daddadanes mo insungbat na. Nakita dagiti lalaki a kinakuyog ko tilawag, ngem di da mangeg ti timek ti makisasao kanya. Anya ti aramidek, Apo? Sinalodsod ko. Kinuna ti Apo kanya. Tumakder ka ket inka ije Damasco, apakaibagaan to ti amin ngayon tuding ti Diyos nga aramidam. Diyak makakita gapo iti makasisirap alawag, ket kinibindak dagiti kakadwak nga introng ijay Damasco. Adda lalaki sadyay nga agnagan Ananias. Napasnek amangan anurot iti linteg tayo, ken raraemen dagiti amin a Hudyo nga agnanaed iti dayta a syudad. Imay iti ayan ko sa nagtakder iti abay ko ket kinunana. Kabsat a Saulo, makakita ka manen. Iti daytamot la akan ito, nagsubli ti panagkitak ket minatmatak ni Ananias. Pinili na ka ti Diyos dagiti kapuunan tayo, kinunana. Tapno maamuam ti pagayatan na, tapno makitam tinalinteg nga adipon na, ken tapno mangeg mo ti mismo at timek na. Tasikanto ti saksina amang ipakaammo kadagiti amin at tao iti nakita, ken nangeg mo. Ket ita, anya pay latiurayem, tumakder ka. Awagam tinagan na ket pabunyagan kan, ken dawatem ti pannakapakawan dagiti basbasol mo. Nagsubliak ditoy Jerusalem. Bayat ti panagkarkararag ko ijay templo, adda parmata a nakitak. Nagparang idi ti Apo ket kinunana. Darasem, pumanaw ka adagos ditoy Jerusalem. Saan nga awaten dagiti tattao ditoy ti pamaneknek mo may papankanya. Apo, insungbat ko. Ammo da unay asinirek ko ti amin asinaguga, ket tiniliw ken kinabkabil ko dagiti mamatikin ka. Idi mapapatay ni Esteban asaksim, addaak amis mo sadyay. Immanamungak iti pan nakapapatay na, ket inaywanak ti pagananay dagiti nang papatay ken kuana. Inka, kinuna ti Apo kanyak, taibaon ka kadagiti hintel. Nagdengeg dagiti tattao ken ni Pablo, agingga iti nasauna daytoy. Ngem nagririawda ang nakangeg iti imbagana. Patayen ti kasta ataw! Kinun kunada. Saan arumbeng nga agbyag? Nagikisda ket inwagwagisda dagiti kagayda, sada nagiwarsi iti tapok iti ngato. Binilin ti komandante dagiti soldado na, nga ipanda ni Pablo iti kwartel. Ket saplitan da tapno amuanda, no apay akas talaunay ti panangririyaw dagiti Hudyo ken kuana. Ngem idi mapungo tapno saplitan da, kinuna ni Pablo iti nakatakder a kapitan sadyay. Ipalubos aya ti linteg a masaplit ti maysa nga umili ti Roma, adi pay nausig. Idi mangeg ti kapitan daytoy, napan iti komandante ket sinaludsod na. Ammom kadi, no anya daytoy aramidem, umili ti Roma, dayta a tao. Inasitgan ti komandante ni Pablo ket sinaludsod na. Pudno kadi a maysa ka nga umili ti Roma? Wan. Insungbat ni Pablo, kinuna ti komandante. Adu tinagastok, iti panagbalin ko nga umili ti Roma. Ngem siyak nayanakak nga umili ti Roma. Insungbat ni Pablo. Dago sa pimanaw dagiti lalaki amang imbestigar kumaken ni Pablo. Nagbuteng met ti komandante ta pinakawaran na ni Pablo idinto nga umili met gayam ti Roma. Kaya ti komandante amamuan ti pudpudno a pangindaruman dagiti Hudyo ken ni Pablo. Ti sumuno nga aldaw, pinaikat na ti kawar ni Pablo. Pinagtataripnong na dagiti panguluan a papadi ken ti entero a Sanhedrin. Kalpasan na, inala na ni Pablo sana pinagtakder iti sangwanan da.
Aramid, Kapitulo 23. Minatmatan ni Pablo ti entero a Sanhedrin sana kinuna. Kakabsat ko, nadalos unay ti konsensya ngagbibiyag iti imatang ti Diyos, agingga iti daytoy nga aldaw. Idi nangeg daytoy ni Ananias a kangatuan a padi, imbilin na kadagiti agtaktakder iti asideg ni Pablo. Ti mamunyo man, kinuna ni Pablo ken kuana. Dusaan na kanto ti Diyos, sika apadir anapintaan iti puraw. Si tutugaw kadita amangukom kanya, kasmayan nurot iti lintag. Ngem salo nga singem met ti lintag, iti panangibilin mo amakabilak. Kinuna dagiti adda iti asideg ni Pablo. Pagpabainam ti kangatuan na padi ti Diyos. Diyak ammo kakabsat, nga isu ti kangatuan apadi. Insungbat ni Pablo. Kuna tinasantuan na surat, di mo pagsawan iti dakas ti agturay kadagiti tattaom. Idi nadlaw ni Pablo a sumagmamano kadakwada ti Sadusyo ken Pariseo ti dadduma kinuna iti Sanhedrin. Kakabsat, Fariseo ak, ket Fariseo mat dagiti naganna kanya. Maus-usigak ditoy tanam na maek nga agungar to dagiti natay. Apaman ang nasauna daytoy, rimsua ti panagsusupyat dagiti Pariseo ken dagiti Sadusyo, ket nabingay ti taripnong. Saan ang mamati dagiti Sadusyo ang mapagungar dagiti natay, ken awan dagiti anghel ken espiritu. Ngem patsen dagiti Pariseo nga addaamin dagitoy. Pingmigsa ti panagpipinnukaw da, ket timmakder ti sumagmamano ang mamaestro iti linteg a kamkameng dagiti Pariseo. Si pipinget da anang ikalintagan. Awan dakas ang masarakan mi iti daytoy a tao. Kinunada. Nalabit apudno nga adda espiritu wino anghel a nakisao king kuana. Bimara ti panagsusupyat ket nagamak ti komandante ang mga nupisang-pisangan da ni Pablo. Isu a pinababana dagiti soldado tapno yadayuda ni Pablo ket isrekda iti kwartel. Iti sumuno arabii, nagtakder ti apo iti abay ni Pablo ket kinunana. Di ka agdanag, pinanuknukam ti maipapan kanyak ditoy Jerusalem. Ket masapol akastamot ti aramidem ijay Roma. Kabigatan na, nagtataripnong ti sumagmamano a Hudyo ket insapatada, adida mangan winuminom iti uray anya agingga iti mapatayda ni Pablo. Nasurok nga 40 a lalaki dagiti nagtutulag iti kastoy. Napanda kadagiti panguluan a papadi ken kadagiti panglakayen ket kinunada. Insa patami adi kami mangan iti uraan niya agingga iti mapatay mi ni Pablo. Ita nga rod, da kayo ken ti Sanhedrin, paibagayo iti komandante a paulugon na ni Pablo iti yanyo, akasla kayat yo apalutputon ti pudpudno maipapan ken kuana. Ngem si sasagana kamto amang patay ken kuana, sakbay a makaasideg ditoy. Nangeng ti lalaki nga anak ti babae akabsat ni Pablo daytoy asikat. Napan ti kaanakan na iti kwartel ket imbaga na ken kuana. Inayaban ni Pablo ti maysa kadagiti opisyales ket kinunana. Ipan mo daytoy nga agtutubo iti komandante taadda ibagana ken kuana. Intulod ti opisyal ti agtutubo iti komandante. Inayabanak ni Pablo abalod. Kinunana. Ket dinawat na kanyak ayeg ko ken ka daytoy nga agtutubo taadda kanu ibagana. Kiniben ti komandante iti agtutubo ket inyadayuna sana sinaludsod iti nalimet. Anya ti ibagam kanyak? Kinuna ti agtutubo. Nagtutulagan dagiti pangulo a Hudyo adawatin danto king kainton bigat a paulugin ni Pablo iti Sanhedrin. Kunadan to akayat da apalutputen tinapudpudno maipapan kinkuana. Ngem di mo kumapatgan ti dawat da. Taadda nasurok nga 40 a lalaki nga aglimlimeng ken agururay kinkuana. Insapatada adida mangan wenno uminom agingga iti mapatayda ni Pablo. Si sasagana da amang ibanag iti daytoy, ket ururayen da ti pangidding mo. Kinuna ti komandante. Di mo ibagbaga iti siya sinuman, nga imbagam kanyak daytoy. Ket pinagawid na ti agtutubo. Kalpasan na, inayaban ti komandante ti dua kadagiti opisyales na sana kinuna.
Isaganayo ti dua agasot a soldado, amapan iti Cesarea, agraman ti 70 nga agkabalyo, ken 2 gasot nga agtagipika, ket agsagana kayo a pumanaw inton alas 9 iti rabii. Isaganaan nyo mat ni Pablo, kadagiti kabalyo a pagsakayan, ket itulod yung awan pakananwan na ken ni Gobernador Felix. Kalpasan na, nagsurat iti kastoy. Natanok a Gobernador Felix, kablaawan ka, tiniliw dagiti Hudyo na ito'y alalaki, ket dandanida pinatay. Naamwak amaysa nga umili ti Roma, isut gapo na nga inarayat mi, siyak kad dagiti soldadok, kayat ko idi nga amuan, no anya iti pangidaruman da ken kuana, isu a pinayulog ko iti Sanhedrinda. Awan na sa rakak nga inaramid na apakay gapuan ti panakapapatay, wenno pan nakay balod na. Naidarom gapo kadagiti parikot, maipapan iti linteg da. Idi maamuak nga isiksikat a patayen dagiti Hudyo, na panunot ko nga ibaon kan ka. Ibagak kadagiti mangidarom nga idatagda ti darom da ken ka, toy si dadayaw, Claudio Lysias. Tinungpal dagiti soldado tinaibilin kadakwada. Innaladan ni Pablo ket iti dayta arabii, impanda ijay Antipatrisa. Kabigatan na, nagsubli dagiti saan ang nagsakay a soldado iti kwartel da. Kinuyog dagiti nakakabalyo ni Pablo. Idi dumteng da ijay Cesarea, inted da ti surat iti gobernador, ket inyawat damot ni Pablo ken kuana. Binasa ti gobernador ti surat, sana sinaludsod ken ni Pablo noan niya a probinsya tinagtaudan na. Idi maamuan na at taga Cilicia, kinunana. Denggen kanto, inton sumangpet dagiti nang idarum ken ka. Kalpasan na, imbilin na ang maipan ni Pablo iti palasyo a binangon ni Herodes, ket magwardyaan sadyay. Aramid, Kapitulo 24. Kalpasan ti 5 nga aldaw, napan ni Ananias a kangatuan a padi ijay Cesarea. Kinadwa na ti sumagmamano a panglakayen ken ti maysa nga abogado nga agnagan Tertulo. Napan ken ni Gobernador Felix, ket inyuli dati darom a maibusor ken ni Pablo. Idi naayaban ni Pablo, indatag ni Tertulo ti pamabasol da ken kuana. Kinunana. Natanok a gobernador, gapo itinainsiriban a panangidaldalan mo, nabayagan nga addatal na ditoy, ket ado ti mararamid a pagimbagan ti ili tayo. Maragsakan kami nga umawat kadagitoy iti amin na diso, iti amin na tiyempo, ket agyaman kam unay kinka, jak kayat amataktak ka, iso adawatek iti anus mo, adumngeg ti ababa a palawag mi. Natakwatan mi anakamamak daytoy a tao, idadawluan na ti riribok dagiti Hudyo, iti entero a lubong. Iso pa'y ti Pangulo ti Sikta dagiti Nazareno, pinadas na atulawan ti templo, ngem tiniliw mi. No sigem daytoy a lalaki, maamwam tumet dagiti pangidardaroman mi kinkwana. Kim manunong dagiti Hudyo iti darom, ket pinanaknakanda apud no amin dagitoy. Sinenyasan ti gobernador ni Pablo nga agsao. Kinuna ni Pablo. Apo gobernador, amok nga adon atawan asikati ukom iti daytoy a pagilyan. Isut gapo na amaragsakan amang ipalawag iti kalintegak iti sangwanam. Kas maamuam tumetlaeng, awan pay sa nga 10 ket 2 nga aldaw tinapalabas, manipod iti mapanak ijay Jerusalem, tapno agday dayawak. Didak na sarakan dagiti Hudyo, ang makisupsupyat iti uray sa sino ijay templo. Wenno mang riribok kadagiti tattao iti sinaguga, wenno iti sadino man apaset ti syudad. Awan met maidatagdaken ka apam maneknek kadagiti pangidardaruman da kanya kita. Ngem annugutek ken kadaytoy. Agdaydayawak iti Dios dagiti kapuunan mi. Babaen iti susurot ko iti daytoy adalan akun kunada nga ulbod. Ngem mamati akmet kadagiti amin a naisurat iti linteg ni Moises, ken kadagiti libro dagiti profeta. Mangnamnamaak iti Dios akas iti panangnamnamada, nga agungar to amin at tao, dakes man wenno na imbag. Isut gapo nangar aramidek ti amin akabaulak, tapno nadalos ti konsensyak iti imatang ti Dios ken ti tao.
Kalpasan ti sumagmamano atawan akaawan ko ijay Jerusalem. Nagsubliak manen sadyay amang ted iti kwarta kadagiti kailyak ken mangiruknoy iti daton. Kasta ti aramidek idi masarakan dak ijay templo. Kalpasan ti pananginappas ko iti seremonya ti pannakadalos. Awan ti adu a tao ket awan met riribok. Ngem adda sumagmamano a Hudyo at taga probinsya ti Asia. Agparangdamet kumaita iti sangwanam ket idatagda ti darum a maibusor kanyak. No adda. Wenno ibaga kumadagitoy at tao tinasarakan da alabsing ko. Idagtaktakderak iti sangwanan ti Sanhedrin. Malaksid daytoy nga ipukpukaw ko idi si tatakderak iti sangwanan da. Os-osigen dak ita nga aldaw, gapo ta mamatiak nga agungar to dagiti natay. Gapu taado ti ammo ni Felix maipapan iti daytoy adalan. Pinasardeng na pailaeng ti panaguseg ket kinunana. Ibanag konto ti kasong, inton sumangpet ni Lisias, a komandante. Binilin na ti kapitan ang magwardyaan ni Pablo. Ngem maikan iti basit awaya-waya. Ken mapalubusan dagiti gagayem na amang ted kadagiti kasapulan na. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, dimteng ni Felix ken ni Drusilla nga asawa na ang maysa a Hudyo. Pinaayaban na ni Pablo ket dimngeg kenkwana iti panagsauna, maipapan iti pamati ken ni Kristo Jesus. Ngem idi ipalpalawag ni Pablo ti maipapan iti kinalinteg, panagtepel ken ti idadateng ti aldaw ti panangukom. Nagbuteng ni Felix ket kinunana. Pumanaw ka pailaeng, ayaban kan tumanen inton masangok. Masansan a paayaban na ni Pablo ket kasarsarita na. Tanamnamaen na amang ted ni Pablo kenkwana iti kwarta. Kalpasan ti 2 a tawen, sinukatan ni Porcio Festo ni Felix akas gobernador. Agsipot takayat ni Felix a pagustuhan dagiti Hudyo. Binaybayan na ni Pablo iti pagbaludan. Aramid, Kapitulo 25. Simmangpet ni Gobernador Festo iti probinsya nga iturayan na. Kalpasan ti 3 aldaw, napan ijay Jerusalem manipod Cesarea. Sadyay, indatag dagiti panguluan a papadi ken dagiti papangulo a Hudyo dagiti darumda ken ni Pablo. Nagpakpakaasida ken ni Festo. Ay paipan na ni Pablo ijay Jerusalem. Tapanggap da asaneben ket papatayon da iti dalan. Singmungbat ni Festo. Si babalod ni Pablo ijay Cesarea, agsobliak sadyay iti mabiit. Ibagayo kadagiti panguloyo a kumuyog da kanyak a sumalog ijay Cesarea, ket idarum da day tao no adda nakabasulan na. Nagyan pay ni Festo ijay Jerusalem, iti 8 wenno 10 aldaw sa simmalog ijay Cesarea. Iti sumunong aldaw, nagtugaw iti pangukuman ket imbilin na ang maidatag ni Pablo. Iti sumangpet ni Pablo, inaribungbungan dagiti Hudyo ang nagapu ijay Jerusalem, ket adu nga agkakadagsen a pamabasol tinagidarumanda kenkwana. Ngem di damot mapaneknekan, inkalintegan ni Pablo ti bagina. Awan inaramid ko a maikaniwas iti linteg dagiti Hudyo, wenno iti templo, wenno iti emperador ti Roma. Kayat ni Festo a pagustuhan dagiti Hudyo, isu a sinaludsod na ken ni Pablo. Kayat mo kadi ti mapan ijay Jerusalem a pangusigak kinka kadagitoy adarom? Agtaktakderakon iti sangwanan ti pangukuman ti emperador, arumbeng apakausigak. Insungbat ni Pablo. Awan basol ko kadagiti Hudyo kas pagaamom unay. No adda sinalungasing ko alinteg, ket nakaaramidak iti banag arumbeng apakatayak. Jakrigaten ti matay. Ngem no awan kinapudno dagiti nakaidarumak. Awan ti kalintegan ti sasinuman amang ihawat kanyak kadakwada. Agkamangak iti emperador. Nakiyuman ni Festo kadagiti mamalbalakad kenkwana, ket kalpasan na kinunana. Kimamang ka iti emperador, inkangarod iti emperador. Kalpasan ti sumangumano nga aldaw, singmampet ni Ari Agripa ken ni Bernice ijay Cesarea,
Tapno kablaawan da ni Festo. Iti kaaddada sadyay iti sumagmamanungal daw, impalawag ni Festo iti ari iti kasasaad ni Pablo. Adamay sa abalod ditoy, nga imbati ni Felix. Kinunana, Idi addak ijay Jerusalem, nagdarom dagiti panguluen a papadi, ken dagiti panglakayen na Hudyo, ket dinawat da nga ukumek. Ngem inbagak kadakwada, asaan nga ugali dagiti Romano, ti mangyawat iti siya sinuman a naidarom. Sakbay a makisango kadagiti nangidarom kenkwana, tapno may kan iti gundaway na, amang ikalintegan iti bagina. Ngarod, idiin may da ditoy, jak nagtaktak. Iti sumuno nga aldaw, nagtugawak iti pangukuman, ket inbilin ko a maayaban ti balod. Ti makder dagiti nangidarom kenkwana, ngem awan na iparangda a nakabasulan na kas impagarup ko. Nakisopyat dalaeng kenkwana, maipapan iti relihiyon da, ken maipapan iti maysa a tao nga agnagan Hesus. Natay ngem kuna ni Pablo a sibibiyag. Agsipod tadyak amo, no kas ano ti panangpalutpot ko kadagitoy. Dinamag ko ni Pablo, no kayat na ti mapan ijay Jerusalem, apakausigan na kadagitoy. Ngem dinawat na, nga agbati pa'y akas balod, tapno ti emperador ti mangukom kenkwana. Iti kasta, inbilin ko ang mabantayan, agingga iti maibaon ko keni Caesar. Kinuna ni Agripa ken ni Festo, Kayat ko adenggen na mismo dayto ya tao. Denggem to no bigat. Insungbat ni Festo, iti kabigatan na, dumteng da Agripa ken Bernice iti baet iti adu a seremonya ken pamadayaw ket semrek da iti pangukuman a kinuyog dagiti komandante ken dagiti mabigbigbig at tattao iti syudad. Nagbili ni Festo ket naiserrek ni Pablo. Kinuna ni Festo, Ari Agripa, ken dakay amin ana italaong ditoy. Makitayo daytoy a lalaki nga idardarom kanyak dagiti Hudyo ijay Jerusalem, ken uray pay dagiti adda ditoy. Ipukpukaw da asaanen arumbeng nga agbyag. Ngem awan masarakak nga inaramid na arumbeng apakatayan na. Ket agsipod takin mamang iti emperador, engked dengko nga ibaon kinkwana. Ngem jak ammo, no anya ti isurat ko iti emperador, may papan kenkwana. Iparang ko nga rod iti saklangyo. Nang runa iti sangwanam, Apo Ari Agripa. Tapno addanto maisurat ko, kalpasan ti panakausisa na. Makitak asaan arumbeng, nga ibaon ko ti maysa a balod, no jak ilawlawag, dagiti pakaidaruman na. Aramid, Kapitulo 26. Kinuna ni Agripa kini Pablo, Mapalubusan ka mangikalintigan iti bagim. iti kasta, intayag ni Pablo ti imana ket nagsao akas pa ng salaknib na iti bagina. Ari Agripa, ibilang ko ang nagastak itangal daw, tamabalin ko asong batan iti saklang mo dagiti amin a pangidardaruman dagiti Hudyo kanyak. Agsipod ta amum amin nga ugali, ken pagsusupyatan dagiti Hudyo, dawatek nga rod nga anusan nak adenggen. Ammo amin a Hudyo ti panagbiag ko manipod kinaubing ko. Ammo damet nga ti unos ti panagbiag ko, nagnaedak iti ilik ken ijay Jerusalem. Sigod nga muda, no kayat da asaksyan a manipod pay iti damo, a nagbiagak akas membro dagiti Fariseo, ti kaingetan abunggoy ti relihiyon mi. Ket ita, agtaktakderak ditoy a mausig, gapo tanamnamaek ti ingkari ti Diyos kadagiti kapuunan tayo. Ti kari anamnamaen nga awaten dagiti 12 tribo, bayat ti panagdaydayaw da iti Diyos, iti aldaw ken rabii. Ket gapo iti daytoy anamnama, natanok nga ari, idarumdak
dagiti Hudyo. Da kayo nga adda ditoy, apay anarigat yu apatyen a pagungaran ti Diyos dagiti natay? Uray siyak, impagarup ko ididamo a masapol nga ramidek ti amin a kabaelak amang dadael itinagan ni Jesus at dagan Nazaret. Kasta ti inaramid ko ijay Jerusalem. Inikandak dagiti panguluan a papadi iti pamalubos, ket pinaibalod ko ti ado kadagiti tattao ti Dios. Idi masintensyaan da ang mapapatay, immanamong akmet. Namin ado a pinadusa kida kadagiti amin a sinaguga. Pinilit ko ida amang ibaga at talikudan da ti pamatida. Kasta unay ti pungtot ko kadakwada, ket napanakpay kadagiti ganggan na a syudad, tapno idadanes ko ida. Daytoy ti gapuna anapanak ijay Damasco. Adda kanyak ti pamalubos ken bilin kanyak dagiti panguluan a papadi. Tenga ti aldaw idi addaak iti dalan, natanok nga ari. Nakitak ti may sa alawag. Naranranyag pay ngem ti init, anaggapo sa dilangit. Makasisirap ti lawag anang likmot kada kami anagkukuyog. Napasag kam amin iti daga. Nangngeg ko ti may sa atimek anag ko na kanyak iti pagsasao ti Hebreo. Saulo, Saulo, apay nga idaddadanes na. Dundunurem laeng ti bagim, nukugtaram tinatirad abanag. Siya sino ka, Apo, sinaludsod ko. Siyak ni Jesus nga idaddadanes mo insungbat ti Apo. Tumakder kan, nagparangak king ka tapno dutukan ka nga adipen ko. Sika ti mangibaga kadagiti tattao iti nakitam itang aldaw, may papan kanya, ken kadagiti ipakitak tupay ken ka. Isalakan kanto kadagiti tattao ti Israel, ken kadagiti hintil a pangibaunak ken ka. Lukatamto dagiti matada, ket manipod iti sipnget. Iturong munto ida iti lawag. Manipod iti pannakabalin ni Satanas. Iturong mo ida iti pannakabalin ti Diyos, tapno babaen iti pamati da kanyak, mapakawanto dagiti basbasol da, ket may bilang danto kadagiti tattao ti Diyos. Isot gapuna, Ari Agripa, intuloy ni Pablo, anagtulnugak iti nailangitan a parmatak. Immuna anangas kasabaak ijay Damasco, ket kalpasan na ijay Jerusalem, ken kadagiti amin a lugar dagiti Hudyo, ken kastamet kadagiti hintel. Ingkasabak a masapol ngagbabawi da kadagiti basbasol da, agsublida iti Diyos, ket aramiden da dagiti banag a mangipakita a nagbabawidan. Daytoy tigapuna at tiniliwdak dagiti Hudyo idi adda kijay templo, ket kayatdak apatayen. Ngem agpapan ita, tinultulungan nak ti Diyos, ket agtaktakdirak ditoy amang ted iti pamaneknek ko kadagiti amin at tattao. Nanumuman wenno natanok. Ul-ulitek lang ti kinuna ni Moises ken dagiti profeta. Amasapol ngagsagaba ti Kristo, ket isunto ti umuna nga agungar, tapno ipakamuna ti lawag ti pannakaisalakan kadagiti Hudyo, kastamet kadagiti hintel. iti kasta a panangikalintagan ni Pablo iti bagina, pinugkawan ni Festo a kunana. Agmauyong ka, Pablo. Pagmauyongon na ka, ti adu nga adal mo. Sa anak nga agmauyong, natanok unay a Festo. Insungbat ni Pablo. Pudno amin nga ibagbagak, naturedak nga agsao, agsipod taam mo ti ari ti may papan kadagitoy. Pagaamok anadlaw mo amin dagitoy, ta saan da napasamak iti nalemeng a lugar. Ari Agripa, mamati ka kadi kadagiti profeta, amok ang mamati ka. Kinuna ni Agripa ken ni Pablo. Kayat naksakit di pagbalinen a Kristiyano, iti daytoy akabiit ti tiyempo. Iti mabiit man wenno mabayag. Insungbat ni Pablo. Ikarkararag ko iti Diyos,
Asika ken dagiti amin ngagdengdengeg kanya kita nga aldaw, agbalin kayo kuma a Kristiyano akas kanya. Malaksid laeng ti pan na kay balot ko. Kalpasan na, ti Macder ti Ari, ti Gobernador, ni Bernice ken dagiti dadduma. Di nakapanaw dan, kinunada iti maysa ken maysa. Awan ti inaramid daytoy a tao, arumbeng apakatayan wenno pakaibaludan na. Kinunapay ni Agripa ken ni Festo. Mawaya-wayaan kuman dayto ya tao no saan nakimamang iti emperador. Aramid, Kapitulo 27. Idi maikideng aglayag kami amapan ijay Italia. Nayawat ni Pablo ken dadumapay abalod ken ni Julio. Maysa nga opisyal ti rehimiento dagiti soldado amaw-awagan. Ti rehimiento emperador. Limugan kam iti maysa a barko ang nagapu ijay Adromento, ngagsagsagana amapan kadagiti puerto iti probinsya ti Asia, ket naglayag kami. Kadwami ni Aristarco a Macedonio at taga Tesalonica. Iti sumunong nga aldaw, dimteng kam ijay Sidon, na siya ni Julio ken ni Pablo, ket pinalabusan na amapan bumisita kadagiti gagayem na, ken maikkan iti kasapulan na. Manipod Sidon, gaputa masubami ti angin. Naglayag kam iti dayaan ti puro ti Chipre, nga awan ti napigsa nga angin. Pinalasin mi ti baybay ti Cilicia ken Pampilya, ket dimteng kam ijay Mira ti Lycia. Sadyay nakasarak ti opisyal iti maysa a barko ang naggapu ijay Alejandria, nga agturong ijay Italia, ket inlugan na kami. Nainnaya ti panaglayag mi iti sumagmamanong aldaw, ket adu arigat mi adimanon ijay Sinido. Gapu ta masuba mi ti angin, naglayag kam iti abagatan ti puro ti Creta. Iti kasumbangir ti Salmon, nga awan ti napigsa nga angin, ket limabas kami ijay Salmon. Nagpapaigid kami. Adu arigat mi adimanon iti maysa adiso a managal na talged asangladan. Iti asideg ti Ili Alasia. Nagbayag kami sadyay, agingga na paggaden, ti panangituloy mo iti biyahe, agsipod na nalpasan ti aldaw apan nakapakawan ti basol. Iti kasta, binalakada ni Pablo ida. Apo, makitak ang napaggad ti panagbiyahe ta ita. Adunto ti madadael a karga. Madadael mo ti barko, ket agpaggad pay ti biyag tayo. Ngem ti opisyal ti armada, at adda apinatin na ti imbaga ti kapitan, ken ti akinkukwa iti barko. Di na impangag ti kinuna ni Pablo. Agsipod ta ti sangladan saan ang nasaya at pagpunduan iti tiyempo ti lameg. Kaya ti kaaduan ti agluwas bareng no makadanon da ijay Phoenix. Maysa a puerto ijay Creta. Nakasango ti puerto ti abagatan alaod ken amyanan alaod, ket mabalinda a palabasen ti tiyempo ti lameg sadyay. Idi adda puloy nga agapu iti abagatan, impagarup dagiti tattao a mabalindan ti agtuloy iti panggepda a papanan. Ingato da dagiti angkla ken tinaraigid da ti puro ti Creta. Iti saan ang mabayag, imay tinapigsa nga angin a managan amyan ang naggapo iti puro. Siniplagan na ti barko ket gapo ta marigatan kami amang suba iti angin, intulukmin a mayangin ti barko. Naiturong kami iti masalinungan a paset ti basit a puro ti kauda. Sadyay inkarkarigatan ming insagpat ti bangka iti barko. Idi maisagpat ti bangka, pinarautan da ti aglawlaw na. Gaputa amakenda a maisadsad-kam iti kadaratan ti Sirte. Imbabada ti layag ket binaybayanda a mayangin ti barko. Nagtuloy ti dawel ti bagyo. Isut gapuna nga iti sumuno nga aldaw. Nagitapwak da kadagiti karga. Iti sumaganad nga aldaw, intinagda ti sumagmamano nga alikamen ti barko. Adu nga aldaw adimi nakita ti init wenno dagiti bituen. Ket nagtultuloy a nagangin iti napigsa. Awanen ti namnamami a maisalakan. Kalpasan ti nabayag at tiyempo nga awan kinnan dagiti tattao. Ti Macder ni Pablo iti sangwalanda ket kinunan. Kakabsat, no impangag dakla kumaidi, ket saan tayo ang nagluwas manipod Krita.
naliklikan tayo kumadag ito'y adadael ken pukaw. Ngem ita dawatek adi kay agdanag. Awan ti matay kada kayo. Isu na laeng tamadadael ti barko. Ta idi rabii, imay ti anghel ti Diyos nga akin kukwa kanyak ken pagdaydayawa. Ket kinunana, di ka agbuteng Pablo. Masapol a sumaklang ka iti emperador. Ket gapo ta naimbag ti Diyos ken ka. Isalakan na ti amin a kinakuyog mo iti barko. Isot gapo na kakabsat, apatib kerenyo ti pakinakemyo. Agtalekak iti Diyos, ket awan duaduak a maaramid to tikas na ibaga kanya. Ngem masapol a maisadsad tayo iti maysa a poro. Dumteng ti maikasangapulo katupat arabii, mayalalon kami pailang iti baybay Adriatico. Idi tuminga ti rabii, nagparik na kadagiti marinero nga umas asideg kami iti takdang. Iti kasta, nangibaba iti pangrukod iti kaadalem ti baybay, ket nasarakan da nga 40 metro ti kauneg na. Rinukod damanen kalpasan ti sumagmamano a kanito, ket nasarakan da at 30 metro ti kauneg na. Nagbuteng da amangan no maidungpar kami kadagiti kabatuan. Isut gapuna anang itinagda iti upat ng angkla iti kutit ti barko, ket inkararagda adumteng kuman ti bigat. Kaya't dagiti marinero a panawan ti barko. Imbabada ti bangka iti danom, ket nagpangmarangda akas lamang itinagda iti sumagmanong angkla iti parupa ti barko. Ngem kinuna ni Pablo iti opisyal ken kadagiti soldado, no saan ngagbati dagiti marinero dito'y barko, awan ti maisalakan kada kayo. Iti kasta, pinugsat dagiti soldado ti tali a nakabitinan ti bangka, ket binaybay-andan amatnan. Idi bumigaten, dinawat ni Pablo kadakwada amin amanganda. Kinunana, nagururay kayo iti 14 nga aldaw, ket aging gaita, awan pa'y impaunegyo. Dawatek nga rod amangan kayon. Kasapulan nyo daytoy tapno pumigsa kayo. Awan ti pakan-anwan ti siya sino man kada kayo. idi na isaon ni Pablo daytoy, nangala iti tinapay, nagyaman iti Diyos iti imatang da amin, sana pinisipisi ti tinapay, ket nangan. Napaturod tinakam da amin, ket nangan damet. Duwagasot, 70 ket 6 kami amin ang naglugan. Idi nabsug da aminen, intapwak da dagiti trigo iti baybay, tapno lumagan ti barko. Bumigaten idi matanawagan dagiti marinero ti igid ti baybay. Nupay no di da mabigbig noon niya dayta a lugar. Ngem nakita da nga adda na silindeg a kadaratan, ket nagnunumuan da ano mabalin. Isadsad da ti barko sadyay. Pinugsat da nga ro dagiti angkla, ket binaybay anda alumned iti danom. Inukas damet dagiti tali ti timon. Kalpasan na, ingato dati layag iti purwa ti barko, tapno iduron ti angin nga agturong iti igid ti baybay. Ngem na isadsad ti barko, sakbay a makadanon iti kadaratan, na ilumlom ti parupa na, saanen a makagaraw, nalasang-lasang ti kutit na gapo kadagiti dadakkel a dalluyon. Panggap dagiti soldado a patayon amin dagiti balod, tapno awan kadakwada ti aglangoy nga aglibas. Ngem inatipa ida ti opisyal dagiti soldado, takayat na nga isalakan ni Pablo. Imbilin na kit kadagiti amin a makalangoy at umapwak da nga agpaigid. Sa sumaruno dagiti daduma a kumpet iti tabla, wenno iti narakrak a paset ti barko. Kastoy ti idadanon mi amin iti igid nga awan nakan-anwan mi. Aramid, Kapitulo 28. Idi makatakdan kamin asi kakaradkad, naamuan mi amalta tinagan ti puro asinang ladan mi. Napintas ti panangsangaili kada kami dagiti agnaed sadyay. Impas gidanda kam iti paginuduan, nalameg ngamen ket mangrugin nga agtuto. Nagurnong ni Pablo iti sangabakroy akayo, ket insongrod na iti apoy. Gapo iti pudot, rimwar ti maysa karasaan,
ket tinukkawan na ti ima ni Pablo. Idi makita dagiti umili ti uleg a nakabitin iti ima ni Pablo, kinunada iti maysa ken maysa, Awan duwada ang mapapatay daytoy a tao. Nakalasat iti baybay. Ngam saan ay palubos, testisya ang agbiat. ngem inwarsi ni Pablo ti uleg iti apoy, ket awan tinakan-anwan na. Inuray da alumteg ti bagina, wenno killaat a mattuang ket matay. Ngem idi awan mauray da mapasamak kenkwana, nagbalbaliw ti panunot da, ket kinunada amay sa adios ni Pablo. Publio tinagan ti Pangulo iti dayta apuro. Asideg iti ayanda ti sumagmamano at altalon ni Publio. Talong aldaw asiraragsak anang sangaili kada kami. Nairanang agurigor kan agsikat ti ama ni Publio. Simret ni Pablo iti silid ti masakit. Nagkararag sana impatay dagiti ima na ket pinaimbag na. Idi mapasamak daytoy, imaymet dagiti amin a masakit iti puro ket napaimbag da. Adu tinted da asagot kada kami. Idi agluwas kamin, pinabalunan da kami kadagiti masapsapol mi iti biyahe. Kalpasan ti 3 a bulan, limugan kam iti singin a Dios. May sa a barko a naggapo iti Alejandria, ken nagpondo iti dayta apuro iti kalameg na. Simanglad kam iti siyudad ti Siracusa. Nagyan kami sadyay iti las-o ti 3 nga aldaw. Manipod sadyay, intuloy mi tinaglayag kademtem kam ijay Regio. Kabigatan na, adaangin a naggapo iti abagatan ket iti maikadwang aldaw. Simangpet kam ijay Puchole. Nakasarak kami sadyay iti sumagmano a kakabsat iti pamati. Ket inawis da kami a makipagtaeng kadakwada iti makalawas. Kamaudyanan na, dimmanon kam ijay Roma. Nadamag dagiti kakabsat sadyay iti maipapan kada kami, ket inmay kami sinabat ijay plaza ni Apio, ken kastamet ijay 3 tabernas. Idi makita ida ni Pablo, nagyaman iti Dios ket napapigsa ti pakinakem na. Idi sumangpet kam ijay Roma, napalubusan ni Pablo nga agwaywayas iti sabali a balay a gwardyaan ti maysa a soldado. Kalpasan ti 3 nga aldaw, inawis na dagiti Pangulo a Hudyo iti syudad. Tapno agtataripnong da. Idi na umongdan, kinunana kadakwada. Kakabsat ko, nupay awan inaramid ko a maibusor kadagiti kailyan tayo. Wenno kadagiti ugali at inawid tayo kadagiti kapuunan tayo. Pinabalod dak dagiti Hudyo ijay Jerusalem. Ket nayawata kadagiti pan nakabagiti gobyerno Romano. Kalpasan ti pan nakausig ko, mawaya-waya anak kuman, gaputa awan met nasarakan da nga inaramid ko, arumbeng apakadusaak amatay. Ngem idi madidag iti Hudyo, kapilitan a nagkamangak iti emperador. Uray no awan pangidarumak kadagiti kailyak. Daytoy tigapuna, akayat ko a makita ken makasao, ta nakawaranak gapukin kuana, anamnama dagiti tattao ti Israel. Kinunada kenkwana, Awan na awat mi asursurat a naggapo ijay Hudiya, maipapan kinka. Awan met ti dakes nga inpadamag, wenno na sao dagiti kakabsat a naggapo sadyay. Ngem kayat mi adenggen ti kapanunutam, tamumi nga iti amin a lugar, agsasao dagiti tattao iti maibusor ti daytoy asekta a nakikaddoam. iti kasta, nang tuding da iti aldaw a panakisauda ken ni Pablo. Ket iti dumteng daytang aldaw, adu tinapan iti balay a pagnanaedan na. Nagmalmalem nga inlawlawag na kadakwada, ti mensahe na may papan iti pagarian ti Dios. Ket inaramid na amin a kabaelan na, anang lukoy kadakwada a mamati, apudno ti sasawin na may papan ken ni Jesus, babaen iti panangaramat na iti linteg ni Moises, ken dagiti libro dagiti propeta. Adda dagiti namati iti sauna, ngem saan ang nalukoy ti dadduma. Pimanaw da nga rod nga agsusupyat, kalpasan ti panagkuna ni Pablo iti daytoy. Pudnoonay ti panagsao ti Espiritu Santo, kadagiti kapuunan tayo, babaan ken ni Profeta Isaias.
Ta kinunana, inka ibaga iti daytoy nga ili. Dengeg kay tula a dengeg ngem di kayo makaawat. Kita kay tula a kita ngem di kayo makailasin. Agsipod tanatangken ti ulo dagitoy at tao. Inaput da dagiti lapayag da. Inkidem da dagiti matada. Amangan no makakita ken makangegda. Ken makaawat da. Ket agsubli da kanyak kuna ti Diyos. Tapno paimbagag kita. Inggibos ni Pablo. Masapol nga ibagak kada kayo, tapno maamuan nyo anay baunan kadagiti hintel, dagiti mangipakaam mo iti mensahe ti Diyos, may papan iti pan nakaisalakan. Dumngagdanto. Dua atawon ang nagtaeng sadyay ni Pablo iti inabangan na abalay. Inawat na amin asim marungkar ken kuana. Si tutured ken nawaya anang ikasaba may papan iti pagarian ti Dios ken nang isuro may papan kini Apo Hesukristo.